Wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa hu wa ya'lamu ma fil barri wal bahr wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha wa la habbatin fi dhulumatil ardi wa la ratbin wa la yabisin illa fi kitabim mubin. Wa indahu lan iku ana ing ngersane Allah taala. Wa indahu lan iku ana ing kersane Allah taala tok mafatihul ghaibi utawi kunci-kuncine barang ghaib. Khazainuhu tegese simpenan-simpenane barang ghaib. Niku sing pirsa namung Allah. Cek carane bukae, cek carane ngerti detaile. Awit turuku utawa ana ing sandinge Allah iku ana dalan-dalan sing awit turuku utawa ana ing sandinge Allah pira-pira dalan, pira-pira kaifiyah. Al-musilatu kang nyampekno ila ilmihi maring ngerteni al-ghaibi, ila ilmihi maring ngerteni al-ghaibi. Terus Allah itu punya kunci ghaib atau punya cara untuk mengenalkan barang ghaib. La ya'lamuha ora mirsaniha ing mafatihul ghaibi sapa illahu kecuali Allah. Wa ja'ati mafatihul ghaibi iku al-khamsatu lima allati fi qouli ta'ala innallaha indahu ilmus sa'ah. Saterusin apa wa yunazilul ghaib wa ya'lamu ma fil arham wa ma tadri nafsum madza taksibu wa ma tadri nafsum bi ayyi ardin tamut. Al ayat. Kama kaujine perkara wa kang riwayat Imam Al-Bukhari Imam Bukhari. Wa ya'lamu lan mirsani sapa wa taala ma ing perkara. Yahdusu kang anyar teka apa ma atau kang terjadi apa ma fil barri ing dalam daratan. Ail kifari tegese daratan. Wal bakhri lan lautan. Ya umume wong maknane lautan. Tapi Imam Suyuti teng mriki maknane ini ail qura tegese pira-pira perkampungan allati kang alal anhari kang ing atase seputar sungai. Iku carane maknane Imam Suyuti tapi boten nasi umpama bakhri ki segoro. Wa matas kutulan ora gugur apa min parakotin daun apa wae to godhong apa utahe mini zaidatun zaidah. Ila ya'lamu kecuali pirsa sapa wa ta'ala ha ing waraqah. Wala habbatenan ora jatuh apa bebijian fi dzulumatil ardi ing dalam petenge bumi wala rabbin lan ora barang sing teles wala yabisenan ora barang sing garing utawi iki iku atfun diatofno ala waraqatin ing atase dawa waraqatin illa fi kitabin kecuali ing dalam tulisan mubin kang jelas wa dal kitabul mubin Allahul mahfudzu loh mahfud wal istisna'u istisna iku badal istimalin badal istimal minal istisna sing istisna qablahu kang sedurunge hadal istisna. Wa huwa ta'ala alladzi yatawafakum kang matekno sapa ladi. Maksudnya non aktifno iku. Mateni maknane non ngaktifno sapa ladi kum ing sira kabeh bilaili ing dalem wektu bengi. Misale yakbidu tegese nyekel sapa Allah utawa njabut sapa Allah, ngendhalekno sapa Allah. Arwahakum ing roh-roh sira kabeh intanomi nalikane turu. Wa ya'lamulan pirsa sapa wa ta'ala ma ing perkara jarahtum kang nglakoni sira kabeh kasabtum tegese nglakoni sira kabeh binari ing dalem wektu rina. Sumaya patu mongko nuli nangeno sapa Allah kum ing sira kabeh fihi ing dalem nahar. Ayin nahari tegese ing dalem rina. Oleh nangeno misale birot di arwahikum kan balekno roh-roh sira kabeh. Liyuk do supaya den selesaino atau den putusno apa ajalun ajal musamman kang den tentokno. Wa ta'ala ajalul musamma ajalul hayati wa ajal kehidupan. Suma ilahi mongko nuli maring Allah sarasan marji hukum te bali sira kabeh. Misale bil basi lan bangi sangka kubur. Summa dados bibasi misale tangi sangka kubur. Summa yunabbi mongko nuli nyritano sapa wa kuming sira kabeh bima lan apa wae kuntum kang ana sira kabeh tak malu nang lakoni sira kabeh. Fa ijazi moko males sapa wa kuming sira kabeh dihi lan makuntum tak malu. Wa wa ta'ala iku al-qadiru dzat al-qahiru iku dzat sing iso meksa. Maknane musta'liyan tegese dzat sing nguasai foko ibadi sak dhuwure kawulane Allah. Wa yursilu lan nugasna sapa wa alaikum ngatasi sira kabeh hafadzatan ing malaikat penjaga. Malaikatan tegese malaikat tuhsi kang ngitung sapa malaikat amalakum ing amal-ngamal sira kabeh. Hatta idza jaa siga nalikane teko ahadakum salasi sira kabeh apa al-mautu mati. Tawaffat hu mongko mateni hu ing ahadikum sapa rusuluna utusan kita wa fi qiraatin tawaffa rusuluna mongko mateni ing kita apa rusuluna rusul kita. Ail malaikatu tegese malaikat al muwakkaluna kang den pasrahi kabeh dikoptil arwahi kelajabut pira-pira nyawa.
Wahum te para malaikat la yufariduna iku ora sembrono sapa para malaikat. Ayu kasiru nanti kese taksir pepeka sapa malaikat fima inggal perkara maruna kang den perintah sapa para malaikat bi iklan mah. Sumarudu maka nuli den balekno sapa ngakeh ayil khalqu kese balekno sapa makhluk ila wa maring Allah. Allah iku sapa maulahum tegese bendarane para al khalqu ay malikihim. Tegese penguasane al khalqi al haqqi kang hak. Manane hak ay sabitin sidat sing wujud tenan sing selalu ada al adli kang adil. Kang adil yujazia supaya males sapa Allah taala gum ing para makhluk. Ala ini ngolahi tetep kedhi Allah taala al hukmu te keputusan. Ail qada utegese qada anafidu kang nerus, maksudnya kang mesti terjadi fihim ing dalem para kawula. Wa wa Allah taala iku asraul hasibin, cepet-cepete zat sing memberi hisab. Yo hasibung hisab sapa wa taala al khalqa ing makhluk kullahum sakabehane makhluk fi qadri nisina haring dalam kadar separo nirino. Min ayamid dunya sanging pira-pira penguripan dunia. Li hadisin karena arek hadis fidzalika kelan mengkono-mengkono annal hisab fi qadrinis fi naharin. Kul ngucap sira Muhammad ya Muhammad ya Muhammad ya ahli Makkah maring penduduk Mekah. Ngucape ngene, manute sapa yunaji kum iso nyelametna sapa man kum ing sira kabeh min dulumatil barri sanging kegelapan sing terjadi ning daratan wal bahri lan kegelapan sing terjadi ning lautan. Maknane gelap ahwalihi matekse praharane bahr lan bahr. Bari lan bakhri fi asfarikum ing dalam perjalanan sira kabeh khina tatuna nalikane donga sira kabeh ing Allah taduruan khali DPDP manane ala niatan tegese kelawan terang-terangan wa khufyatan lan khali samar siron tegese khali samar takulu nang ngucap sira kabeh kowe ngucap lain anjaitana utelam lamu kosamin lam kosam lain anjaita lamun nyelametna panjenengan ing kita wa fikiratin lain anjana lamun nyelametno sapa Allah nak ing kita. Allahu tegese Allah. Terus kira kita napa lain anjana. Min hadi saking ikilah kabeh ayu zulumati tegese pira-pira kegelapan wasada idilan pira-pira prahara barang sing berat. Lan aku nanaktine ana yakti bakal ana sapa kita minasyakirin setengah sange pira-pira sing syukur. Ail mukminin tegese pira-pira mukmin. Kul ngucap sira Muhammad lagu maring wong kabeh. Kowe ngucap ngene. Allahu ta Allah yunajikum minha ta Allah yunjikum minha. Nak kira kita yunajikum. Allahu yunjikum. Yunajikum wa yunjikum. Yunajikum boten kira kita. Yunajikum. Allahu ta Allah yunajikum. Kira yunjikum ki samine. Kira kita napa yunajikum. Yunajikum. Nak sing arep lain anjan. Allahu ta'ala. Qul lahum Allahu ta'ala yunajikum nyelapetna sapa kumeng sira kabeh. Bitaffifi lan takfif yunjikum. Maksudnya nak takfif ku ikote wazan af'ala nggih. Wa tasdid lan tasdid ikut wazan apa? Fa'ala. Berarti yunajikum minha saking ikilah syada'id. Syada'id barang sing berat ya. Wa min kulli karbin lan Allah dat sing nyelametna saking saben-saben kesusahan. Ghammin tegese kesusahan siwaha kang saliyane syada'id. Suma antum mongko nuli utai sira kabeh iku tusyrikuna iku nglakoni syirik sira kabeh di iklan Allah. Kalau terangno ini latihan bahasa Arab, latihan tafsir yen. Bahasa Arab ya. Bahasa Arab, latihan bahasa Arab. Jadi syarat mufassir kudu ngerti bahasa Arab. Bareng ngerti bahasa Arab, ngerti istimalul Arab. Bariku ngerti balaghah. Terus dukun terus lagi dadi napa? Yang terakhir dukun sih. Langge saiki nasibe Quran digo jimat napa? Sembrono, kum kodok walat. Kalau terangno terus mulai kembali. Wa intahu mafatihu. Ya sing darani kunci itu menjadi kuasa apa menjadi tahu? Ayo sitok-sitok jawab. Orang megang kunci rumah itu menjadi tahu apa menjadi kuasa? Kuasa. Apa menjadi tahu? Lah misalnya itu sing gawa cah dalem atau pembantu. Kuasa ngunci. Ngono iku ulama ku mikir. Kowe ora ulama dhewe atau mikir. Terus tafsir Nawawi dan beberapa tafsir itu natijah dari kunci itu menjadi tahu apa menjadi kuasa. Ya, menjadi tahu
apa menjadi kuasa. Kalau menjadi tahu, ya masuk akal karena tadi kayak pembantu, kayak supir itu kan megang kunci mobil, tapi kan menjadi tahu. Penguasanya tetap yang punya. Makanya ini pentingnya ngaji. Mulane aja pah-poh tok. Ora jelas utekke tapi jelas salah. Jadi fatah yaftahu fathan buka. Terus diikutkan isim alat, miftah itu alat buka, alat buka. Maka setelah dibuka itu menjadi tahu apa menjadi kuasa? Tahu. Jadi tahu, itu benar. Juga terusannya ayat itu layak alam juga. Jadi ini bukan urusan kuasa, tapi urusan mutekom do pejabat, sebenarnya kekuasaan. Jadi ini bakas tahu, bakas kuasa. Seperti itu ya urut ini bakas tahu, bukan bakas terusannya ayat layak alam juga. Illa. Nah, lalu kalau ada para nabi atau para ulama atau para wali, kadang ngerti sesuatu itu gaib, tapi akhirnya tahu juga. Itu ya tetap boleh meskipun ada ayat ini. Kalian jangan ikut wong goblok-goblok terus darani Nabi Muhammad itu roh umatin yang zaman akhir. Ya nak melok diyakini ngono ya goblok banget. Karena maknanya ayat ini kan Allah hanya yang tahu binafsihi apa? Binafsihi. Tapi kalau Rasulullah nanti tahu apa yang terjadi di zaman akhir bi'ilamihi karena dingertikan oleh Allah. Kowe aja kaya aliran saiki. Ayatnya ini Nabi gak akan tahu apa yang belum terjadi. Kowe ya goblok. Goblok banget. Lah kene ya darani kafir banget. Ijek mendingan kene. Darani kono mau goblok banget. Kono darani kene kafir banget. Jadi iki setengah-tengah. Kafir musuh goblok gak jane ekstrim kafir. Jadi cara hisabe cek susuk lah. Kene cek menang. Karena kowe dituduh kafir, kowe mau nuduh goblok. Ya akhirnya tuduhannya gak berarti wong tuduhannya wong goblok kok ngono. Tapi masalahnya kue tak bela-bela ora hafal Quran itu semua. Tidak beda loh ya. Misalnya gini kayak tadi. Saya pegang kunci rumah karena saya penguasa. Maka saya pegang kunci sekaligus penguasa. Kalau pembantu saya megang kunci karena dikuasakan. Ya begitulah hubungan Allah dan Rasul. Kalau Allah tahu alam gaib dan tahu apa saja karena binafsihi memang Allah pencipta, maka tahunya dengan dirinya sendiri Al-Qayyum. Tapi kalau nggak Nabi tahu, misalnya kan banyak hadis Nabi ngendikan misalnya lataf tahun al-Qastanto niyah itu di hadis Bukhari 1200 tahun sebelum benar-benar terjadi apa? Fathul Konstantinopel itu nyata. Sekarang Nabi ngendikan zaman akhir wong goblok wis ra trimo nyata. Umatku udah seneng duwe alhamdulillah ya nyata. Wah malah susah sama rasa seneng duwe, kok hadisnya keliru. Anggap aja gue seneng duwe, ngestokno dawe Nabi. Zaman akhir itu kiai ini wae seneng. Sedekah Rasulullah. Ya boleh tenang. Ya biasa wae dadi. Allah kan gak ada kitab Asrotisa Alamat Kiamat. Itu sing dominasi ya kowe kabeh. Quran dimaterikan niku sapa? Ya kowe Quran dimaterikan ya kowe. Terus jaga penampilan tapi gak jaga hati. Yurahunan nasa kabeh wis penting penampilan. Ini wis zaman akhir sono kabeh. Kira usah susah wis sedekah. Biasa wae. Nah ini yang penting saya utarakan ya. Kowe kudu hafal Quran. Maksudnya kena kepengen selamat dunia akhirat itu hafal Quran. Singkarwan sunnah Nabi hafal Quran. Sunnah yang perlu tantangan. Engko murid gak ama gak modal. Iya, kowe muni bisi sih kok obat jenggot bar ya. Kon ngapal Quran rawani. Golek sunah sing gak pati susah. Nah, nek namani ngapal Quran. Kowe ku paling orisinal loh. Tak sema. Tak bayari ora trimo. Bayari santri kan ibadah. Khatam sebelahnya kebo Mas. Nggih kebo. Ada sapi kebo ya. Sebelah sudah angel. Urunan ya. Kan itu. Paling pidato piro, begitu kebo. Paling tuh magung piro. Sowe nak kiai cilik ni sowe. Kebo 20 juta nak kiai cilik magung piro. Soso. Padahal mau nyangon untuk 500 tok sowe.
Nah aku wong keramat terus sama aku tetep kuat tuh. Wong keramat wong pidato cepet deh. Cepet wong keramat. Sowan. Rungokno ya. Kowe kudu hafal Quran. Dadi ngeten. Kamu tidak bisa bilang kalau hadis tentang alam gaib itu bohong karena Quran jelas la ya'lamuha. Itu maknanya binafsi apa? Binafsi. Tapi kalau Allah mengertikan Rasulnya itu sah saja. Dan itu ada di surat Jin, Allah mensifati dirinya alimul ghaibi fala yudhiru ala ghaibihi ahadan illa man irtadha mir rasul. Jadi ayatnya jelas. Allah mensifati dirinya itu apa? Alimul ghaibi. Saya ini zat yang tahu barang ghaib. Fala yudhiru ala ghaibi ahadan. Maka barang ghaib itu tidak akan saya pertontonkan sama siapapun selain saya, kata Allah, illa man irtadha mir rasul, kecuali orang tertentu yang saya tunjuk, misalnya Rasul. Jelas ya. Makanya Rasulullah Muhammad SAW yang ngerti kelakuan ning zaman akhir ngerti. Tapi berkali-kali ngendikan uridot ali ya ummati kada wa kada. Umatku ditampilno ning aku. Raine ngene. Pidato tapi entuk usuk pirsa kabeh. Kowe wis pirsa kabeh. Teko ngaji tapi turu yo pirsa kabeh. Makanya donga ngaji digenti bismika Allahumma. Kalau donga ngaji kok bismika. Bismika. Ada kiai sangking mangkelnya gitu. Bu, tahu doa ini ngaji nopo? Bismika. Allahumma ya. Nah ini kan mau ngaji Pak. Nanti kan tidur. Itu Nabi hampir semua. Sampai ngendikan akhir zaman itu wong rebutan api-apian bangun masjid. Itu kita yang baca hadis tahu mulai dulu. Saya karek delok. Oh iya. Napa karek? Delok. Lah sing paling parah iku ha, kowe ora usah tersinggung biasa. Zaman akhir ulama sidik tukang pidato. Biasa rasa tersinggung biasa. Wong iku yo hadis tenan iki yo. Sedekah Rasul. Biasa. Iku tenan to? Tenan. Tenan. Yesus itu biasa. Nah itu mungkin, tapi tadi ngertinya Nabi apapun hebatnya bi'iklamillah, napa? Bi'iklam. Jadi kalau Allah zuhara lahul amru binafsi, nah Nabi bi'idharillahi lahu, karena Allah menjelaskan ke beliau. Makanya jelas ayatnya apa? Alimul ghaibi fala yuzhiru ala ghaibi ahadan illa man irtadha mir rasul. Allah itu zat yang tahu kendali barang gaib dan kemudian tidak pernah diizharkan, diperlihatkan sama yang lain kecuali man irtadha mir rasul. Ya, misalnya malaikat Israel nyawane itu teperoh kapan mati ini. Lah nek ora terus piye? Padahal tadi kan katanya nyawa itu sirrun min asrarillah, tapi Israel tetap ngerti kapan ngambil Tuhan. Pas pidato pura kan yo tetap ngerti. Artinya apa ya? Karena dingertikan. Apapun hebatnya Israel ya karena dingerti. Malaikat Mikael. Iku yo rapati rezekimu, makanya harus dikekno. Tapi nanti kalau sudah dingertikan, jadi semua malaikat taunya dingertikan. Makanya selalu objek. Selain Allah pasti tetap makhluk. Misalnya wong alim ya dialimkan, wong bejo ya dibejokan. Makanya sebagian sapa itu jarang baca ayat khulun, bagian qiraah yudkhulun karena wong buswarga lah ya yudkhulun bukan yadkhulun. Jadi ini penting saya utarakan. Jadi kowe gak usah anut aliran sing aneh-aneh. Ayatnya jelas, kalau makhluk itu tidak akan ngerti barang gaib. Ayatnya jelas tapi ki apal musito. Aku apal 30 juz. Nah, kalau kok didalili, ayatnya kan jelas layak alamu illah. Cek terus ora ora iso ngono. Apa meneh sing surat jin mau. Kowe ora iso. Ya eling apa alimul ghaibi fala yudhiru ala ghaibi ahadan illa man irtadha. Itu jelas ada istisna illa man irtadha. Tentu apapun hebatnya Nabi tidak akan sehebat Allah itu pasti. Tapi tetap ada hal-hal yang Nabi itu perso meskipun itu kategorinya alam gaib. Ya, tapi ya tadi yang dalam konteks yang beliau dingerti. Yang paling masyhur ya perang Badar itu paling masyhur. Nak kira roh saking gobloke wong kan. Perang Badar itu Nabi itu wus aneh tenan, bener-bener aneh. Ketika perang Badar secara teori kan pasti umat Islam itu kalah. Napa? Ora kok mungkin kalah, pasti kalah. Dan itu sahabat itu yakin kalah. Mangkat itu siap mati. Orang siap urip tapi siap mati. Orang kalau saya ini mangkat pidato siap panen. Dia itu orang berjuang itu siap mati.
Ya iki ora wis disangoni jadi buat wabil khusus ya. Wabil khusus Soibul Fadilah. Kadang ana sing keterusun Soibul Fadilah wal karomah. Wal musibah mbok. Itu sahabat. Makanya sahabat itu luar biasa. Makanya kita semua mencintai sahabat, semuanya kita cintai. Karena sahabat itu luar biasa. Perang Badar itu perang yang pasti kita itu kalah. Sehingga kata para sahabat, ya Rasulullah, mbok punya kegiatan jihad yang lain, tapi jangan ini. Tapi sing gajarannya bodoh. Jare Kanjeng Nabi, "Ken arah melok perang aku tak berangkat di la akhrujanna walau waqti." Saya akan keluar ke Badar meskipun sendiri. Singkat cerita sahabat karena Nabi gak bisa dipenggak ya. Padahal Nabi diingatkan ini perang gak imbang, peralatan kita kalah. Coba ya perang itu pedang sitok kadang kanggo wong 5 wong 3. Wong perang kok pedangi gede. Terus ora masuk akal. Wong tau sitok kan lucu kan. Wes lucu tenan. Perang Badar itu. Sehingga sahabat realistis tuh gak mungkin dimenangkan. Akhirnya sahabat itu ya berangkat tapi mbek gremeng. Malah ana santri gremeng biasa. Ya berangkat tapi gremeng. Gremeng banget. Jadi berangkatnya ya mbek gremeng. Sayangnya Nabi. Nabi ini tak biyantah. Tapi tetap mangkat. Gremeng. Ya gremeng nganti ning medan perang ya, Cek. Ijen gremeng. Nanti disebut wa'id ya'idu kumullah terus ini kama akhrajaka rabbuka min baitika bil haqq wa inna fariqam minal mu'minina lakarihun. Quran lah ngakoni bahwa orang-orang mukmin yang berangkat itu lakarihun. Orang seneng banget. Gremeng lho gremeng. Nah mbok terjemah seneng sangat ekstriman sing jelas iku gremeng. Yujadilunaka fil haqqi ba'da ma tabayyan terus ka'annama yusaquna ilal maut. Mereka itu yakin perang itu mati ya sudah. Gak kaya wong saiki berjuang panen, dhisik jenenge berjuang mati. Saiki sangu kurang wong gremeng. Wah iku ora lam yajid arfal jannah. Ora bakal untuk ambune apa? Swarga. Nah gremeng lho, kecuali kayak ikhlas. Sekali gremeng wis tak lapor pangeran jum mlebu swarga. Protes nek mlebu swarga, cek gremeng. Nah tapi sahabat justru itu kelebihannya. Jangan kira gremeng itu buruk, enggak. Gremenglah tetap berangkat. Artinya gremeng itu haknya diri sendiri. Panjang ya orang nabi wae gremeng ya lah basaria. Tapi tetap berangkat. Kayak gue nih jadi sahabat di biologis tetap razino kan apa? Bekar-bekar lah. Sementing ora razino. Ora usah mbok ilangi sahabat. Jadi itu cara Tuhan menguji, no? Cara Tuhan. Gremeng. Tapi Kanjeng Nabi malah aneh, bareng perang Badar wis sahabat do gremeng malah ini menghentikan ini. Hada masra'u Abi Jahal wa hada masra'u Qadha itu disebut sitok-sitok. Nanti Abu Jahal itu golengnya di sini. Ini Utbah di sini, Saibah itu sekian tempat Nabi nunjuk. Kan datangnya ke Badar dulu Nabi ketimbang orang kafir. Jadi sahabat-sahabat ini malah parah meneh. Perang wis mesti kalah ya malah sing nopo. Dan yang disebut pertama itu Masra'u Abi Jahlin. Napa? Masra'u napa? Abi Jahlin. Akhirnya wis perang tenan. Nah perang ning dinggon canom iku penting. Nggih, kalau balik-balik canom iku penting. Mulane Quran iku canom penting. Innahum fityatun aman. Fityah iku jamake napa? Fatah. Canom iku penting. Ya sak muni-muni ku cek nom. Cek brewok cek muat. Saya ngi sunah Rasulullah dia juga brewok itu orang juga. Apalagi Quran. Iku perang itu wong Ansor mas. Iku wong nom-nom. Lancan nom itu penting. Wong Ansor iku ora roh Abu Jahal. Jenenge Muawwid iku ora roh Abu Jahal. Ono saudara kembar jenenge Muawwid iku saudara kembar anake Afra. Afra itu jeneng lanang. Iku ora roh Abu Jahal. Perang itu fokus. Takok Abdul bin Mas'ud. Ya Ami, mulai dhisik wong Arab padha ping sama ora dulur lah nak. Wis sepuh dipanggil apa? Ami. Man, lek sing jenenge Abu Jahal sing. Takok ya, Mbak. Lah kok takok Abu Jahal. Balagoni annahu yasubu Rasulullah kadza wa kadza wa yu'di Rasulullah. Sing paling nemen ngelarani Nabi ku jare Abu Jahal. Aku ben. Terus fawwala in lagi dulu. Kalau saya ketemu dia pasti saya serang ibarat saya seekor serigala. Abdul Nasir itu rada tua beneran jadi cara dene tarung wijal kira-kira kalah. Ditutup sampai sapa? Abdul bin Mas'ud. Cak loro cak enom. Iku Abu Jahal disumerang walhasil kena nganti mati.
Lah wong kafir ya manusa bareng pimpinane mati. Iku ya terus lemes. Lah iku la yatajawazu ma adahun nabi. Kabeh ulama sepakat apa yang tokoh-tokoh kafir yang mati tadi itu tidak melewati apa yang ditunjuk. Nah. Lah iya maksudnya ngene lho, iku hadis sahih. Kubu sebelah kudu ngakoni iku hadis sahih. Iku artinya Nabi kan perso barang kok, itu jelas belum terjadi. Ngono maksudnya natijah yang paham ya? Itu sampai sak matine sak tempate nanti Abu Jahal gublingnya ning kene itu disebut. Iku kanjeng. Lha iya tapi tetep ngertine Nabi ku bi'illah. Nah Allah bi nafsi. Mulane misale ana hadis kok Kanjeng Nabi iso nyafaati terus mbok dalili mangdal dia so itu ya ora sambung. Nak Allah nyafaati bi nafsihi, lan Nabi nyafaati bi idnihi ora kok iku terus nafekno syafaat. Lah ya kadang-kadang orang percaya syafaat kan dalile apa? Mangdal dia so indahu ila bi ini enggak ada syafaat hanya milik Allah. Ya orang syafaat tok masih bumi milik Allah tok. Bocah kok goblok kira karo. Masih langit yo milik Allah tok. Lah kowe kok melok nggoni. Paham? Masih beras supaya Allah tok. Lah kok kowe sing mangan. Dong. Itu gue pidato be Tuhan. Tok akeh ya itu. Saya kelas nos tenang. Kau. Gue receh. Kene kawulane pangeran dadi luwe lancar. Dadi eling-eling. Jadi mulane ke sing alim sing waras, ya alim ya waras. Jadi kalau Allah mensifati dirinya, itu ya ben mergo Allah itu nyifati bi nafsi. Tapi nanti misalnya Rasulullah di mukjizat duwe fadhail ya keben, tapi tetap biiznihi. Jadi misalnya kowe ora percaya syafaat kok dalil enggak ada syafaat kecuali milik Allah ya betul masih langit bumi ya milik Allah. Tapi kita menempat di sini biiznihi. Nanti kalau Allah sudah enggak berkenan ya wis dipateni buak ya buak cara begitu. Ya sudah dia seneng mesti buak. Gampang toh ngaji. Paham? Nggih. Gampang toh? Ayo gampang harus yang bantu ora gampang. Paham? Paham. Jadi paham ora paham buang kuning. Jadi jelas ya. Jadi kalau Allah mensifati dirinya layak lamuha illahu ya keben pancen seperti itu binafsihi. Tapi kalau Nabi perso sebagian barang gaib ya keben, tapi tetap bi'ilamihi atau bi'iznihi. Ya disebut apa alimul ghaibi fala yudhiru ala ghaibi ahadan illa man irtada. Iku jawan terus ngendikan fa innahu yasluku min baini yadihi wa min khalfihi rasada. Kalau orang-orang dekatnya Allah itu ring satu untuk melihat alam gaib. Ya tentu to Gus. Wong malaikat mati kowe nggo nggo kaya semacam mangkok ya mungkin cara saiki iku data ya. Data ya database sing wong mati ku sapa. Mlaku paten ijek pidato jese. Lah malaikat itu ya iso iskal, malaikat itu tetep ora pinter tenanan, pinter sing paling pinter ya pangeran. Malaikat itu kadang iskal. Jadi malaikat itu ya bingung bareng, pancen dia tetep pinter pangeran. Masyhur cerita malaikat bingung. Israel itu dikongkon jabut Tuhan misalnya, itu nenggone India. Misalnya loh, oke rasa wedi misalnya. Jebule Tuhan itu jejer Nabi Sulaiman yang Palestina. Ya kroni lah melok sowan, melok Nabi. Lah Israel itu pas sowan Nabi Sulaiman. Berarti oleh mentelengi Tuhan itu tenan. Balik kok ning kene. Padahal prosedure itu tak matikan ning India. Oleh menteleng tenan. Nabi Sulaiman tersinggung, tamunya kok dipentelengi itu. Sayyidul Fadilah apa? Pentelengi, jadi gak terima. Nabi kan wani bully malaikat, Nabi. Akhirnya malaikat Israel ditakoki. Kowe piye to tamuku kok pentelengi ku piye? Wong loro tapi omongane rahasia nganggo sandi. Tahu ora paham to. Wah akhirnya suwe-suwe iku Gus. Cara Jawa itu kemenusan. Akhirnya Tuhan itu ngerti malaikat Israel. Cara Jawa kemenusan. Jadi fisiknya Israel sampai kelihatan. Wedi, warang roh Israel wedi. Baliklah wedi tuh. Israel wedi, baliklah tetap wedi. Wah, akhirnya orang berhubung kroni. Niku ya Nabi Allah Sulaiman. Kali ini saja kalau silai angin tak menghindar ke Israel. Terbang akhirnya orang di India.
Wah, dia seneng Israel. Sajane wis kesusu apa dijabat ning kono tapi kan enggak sesuai prosedur. Karena prosedurnya harus di India. Malah toh aku kotor langsung. Pas. Langsung. Prosedur. Jadi terus akhirnya peristiwa itu Israel takut. Lha mau kok ngowah-ngowah maksud kula niku iskal. Wong dikan mendatang India kok tiange pinggir jenengan. Mulane kula niku ngowah-ngowah penerangan iskal. Terus camau mati takut Israel. Menak karo dene ki lha apa yo terbang ning India. Kula wedi. Dari toroke awor aku. Wah, aman. Karena standarnya kan ning India. Artinya gini, tetap ya tentu kan nggak mungkin malaikat Israel kok. Lah padahal ana ayat wa mata di nafsum bi ardin tamut. Tentu Israel tahu orang ini mati di mana. Tapi ya tahunya tetap ditaukan, apa? Ditaukan. Piye-piye dekne trimo makhluk. Paham gitu jelas ya. Jadi kalau ada ayat-ayat tentang spesialnya Allah la ya'lamuha illahu itu tidak bisa menafikan misalnya Rasulullah pirsa sebagian barang tetap sah. Yang Allah tahunya binafsihi, yang selain Allah biiznihi atau biilami. Dong ya jelas ya. Oh, pinternya. Sajane ngaji prai sah. Sudah pinter, no? Lah kula direncana kan 2 minggu, sesuai sak wulan, sesuai 3 wulan. Mergo wis pinter apa? Wis pinter. Dadi, mosok sekolah ra ono khatame kok. Iki apa-apa, mahasiswa piro 4 tahun ya? 4 tahun. Padahal iki 3 tahun, kan setahun. Wong ngene ra pinter-pinter sini-sini kok. Ku sing goblok gurune apa murid. Lho di murid goblok kadang-kadang salah gurune lho. Iya oleh mulang ngajar. Khatam malah khatam. Kadang orang khatam wis do mati. Teng Jogja santri kula sing mati nggih kadang njenengan saya. Ono sing ngaji 70 tahun, ngaji setengah tahun mau pamit Gus kula koyo wis mati Gus, tapi aku murid. So nek akhirat tak aku. Jadi jelas saja nih gampang kok ngaji itu gampang ya, tapi syaratnya nganggo guru. Mulane mantak lama bila sehen fasehu napa? Setan. Wong maknani layak alamuha illahu terus kecangkeman tok ndi-ndi. Mulane hadis sing nerangno Nabi pirsa barang kok iku hadis mau untuk mbahmu. Sing mau untuk utekem iku no. Maksudnya iku ngaji, wis jelas utawa misal minimal hafal Quran, ayat tentang ghaib itu berapa? Minimal. Delok kamus tematik. Allah nyebut kata ghaib itu berapa kali di Quran, terus dicari di semua ayatnya. Nanti kan ketemu ayat di mana ada kemungkinan makhluk itu tahu barang ghaib meskipun dari dengertikan. Enggak apa-apa, tapi kan akhirnya tahu. Kayak tadi ayat di surat apa jin ya tadi. Surat jin fala yudhiru ala ghaibi ahadan illa man irtada bir rasul. Jelas ya? Yo, jelas yo. Jadi banyak kayak Rasulullah itu coba kalau sampean baca kitab Bukhari, utawa maca ora yo ora. Nah, khataman aku sering do tahu. Yang pondok di, tapi yo mau urun selawatan tok. Salah ini surah apa? Mau apal tanggalnya khatam. Cara kula ora mutu, ngaji niku ora mutu. Gak mutu. Cuma di bang ngaji ya ngaji. Selawatan ngoten niku lumayan ngono wae, tapi ora mutu selawatan yo sing eling Nabi. Diwakorin wasaki nate nanteng. Ya tapi timbang ra jawab ya tak belek. Tapi aja arep diganjar. Wong lafate ra jelas. Selalu. Lafate piye ora jelas. Ora jelas yakin. Iku piye lafate piye pas iku. Sing biasa nyenggai. Piye nek sing biasa wae. Wong selawat itu ana sehote, ana adabe, ngono tok terus dadi opo. Serwe diloroi jare gedeng selawat didukung mosok ana redaksi selawat ngono. Ben ngono zaman akhir ben ngono. Tapi aku yakin kanjeng Nabi maklum, wis ora wong bulet ini mesti maklum. Nabi wis pokoke bil mukminina raufur rahim sake welas rong ora jelas ora apa-apa aja mesti men. Sekarang kanjeng Nabi ketemu wong desa nguyone masjid tibar. Iya bener kok wong desa. Barang sahabat do ngamuk ben ojo ben. Wong isane nguyone. Kaya apa Nabi? Wong lan wong desa nak ngelem Nabi sudah langit.
Padahal ngel-ngel wong tenan. Ana wong desa iku salat itu ngomong kan, dadi salat ambek kanca-kancane makmum Nabi malah kenalan jenengan daleme putih. Sing ditakoki modho desane dijawab. Kula saking mriki oh lebih. Sahabat-sahabat sing gak muni-muni kan ekstrem tuh ISIS kan. Ngamuk, salat kok omong-omongan. Gak sah. Ngamuk. Gak sunah Rasul mesti ngono dadi. Tapi barang bar salat geger ana geger-geger Nabi besok. Niku wonten salat omongan diamuk munib ngono. Munib mirip kan wedi nek kanjeng Nabi tetep wedi. Ya tetep wedi. Ambek Nabi wong desa digandeng. Oleh ngendikan Nabi lho, "Jom, wong desa diamuk jom inna hadhi salat munajatun wa musafatun wong salat iku bebisikan ambek pangeran." Dadi salat iku hubungane mbek pangeran. Yo mulane nek salat omongane mbek pangeran wae. Terus lae suhu via kalamun adamiyur berhubung salat itu momen omongan mbek pangeran ya ora usah omongan mbek. Kowe kok langsung gede malah golek ngono. Yo ngono nak ngajari ra kok kowe. Dadi waktu itu dipek menangin. Fawa wa ma wajatu mu'alliman ahsana min Rasulillah sallallahu. Fawa wa man taharoni wala baroni. Demi pangeran Nabi itu muallim terbaik. Beliau tidak nyentak saya tidak. Ora koyo iku. Dadi waktu itu bare batin ora wasop. Dadi Nabi ku kayak apa? Dia oleh istilahna salat itu sederhana. Indah di salat munajat. Salat itu cuma omong-omongane kok mbek pangeran wae. Ya ora usah omongan mbek lihat. Nah, terus ulama fikih berdebat ini, lagi senengane ngomong ekstrim. Kan enggak ada riwayat orang tadi disuruh kodok. Itu debat. Kodok enggak. Nah, wong kaya aku kan wong moderat. Kayak orang riwayat kon kodok. Wong kok ribu ahdin bil Islam. Lah jarang fikih wajib kodok. Lah kowe nabi tapi ora riwayat kodok kok kecangkeman. Tapi yang jelas seperti itu, Rasulullah itu memang figur yang luar biasa. Jadi santai. Jadi Nabi oleh ngadani santai. Bahkan beberapa hadis itu baru kayak wong Arabi. Wong Arabi parah, wis parah. Padahal sing ngaji ning kene iku 90% wong Arabi. Ah wis kudu sabar wong Arabi. Wong desa kan gak iso mikir. Tapi karepe akeh. Sekunane ngono, ora iso mikir tapi karepe akeh. Ratan rusak jare. Soale pemerintah ratan rusak dibarno. Ndekne ora tau mikir. Pemerintah bangun kan nganggo duit, apa ndekne tau bayar pajak. Ya ora tau mikir. Tapi pantes, enake kan pantes. Lah kene kadung kiai, ya ngono kan gak pantes. Sampai men protes pemerintah lho kok bayar pajak kok. Amen apa? Salahnya rusak. Protes. Pantes protes aku kula di mobil bayar pajak terus. Nah, gue protes atas nama apa? Sudah motor mau blong. Kok kira pengratan elek itu terus tinggi. Orang ditangkap polisi wis sampe. Wis untung, wis syukur ora usah kecangkeman. Meskipun blonge ora kok colongan, Mas, kok pedotan. Modho apal kabeh lho. Ini saya Indonesia niku. Niku cara polisi tegas iku gak sedeng Mas kantor polisi. Mboten. Gak sedeng ya? Gak sedeng. Saya Indonesia, Pak. Saya. Wong desa yo nak ngaji, iku mesti pikirane sing dikarepno dhewe. Ora ngarah mikir ngaji, iku sekunane kuno. Tapi pantes apa? Pantes. Kanjeng Nabi tahu khutbah, iku bakas akhirat. Iku pikirane wong desa ngene, pas iku panas banget. Ya Rasulullah, amin bakas akhirat iki lho dunya iku ora ono udan. Sapiku udah mati, untaku udah mati mergo ora ono. Mesti ku bakas iku engko sing penting iki sik. Lah Nabi wong asline ya rapati berkenan tapi wong Nabi kadung apian. Tapi ya tetep rapati berkenan. Makanya saat tadi Rebu kemarin kan saya cerita keramatnya Nabi Sinten Musa, tahu kan ngendalikan apa? Bumi. Sebetulnya semua Nabi itu pernah diberi otoritas Allah untuk mengendalikan dunia. Cuma ketemu Nabi Musa, sama koron sial. Kalau ketemu Nabi Muhammad aman dari Jawa. Aman. Walhasil Nabi akhirnya spontan, gak perlu istisqa, gak perlu apa. Langsung, ya Allah saya minta hujan. Langsung hujan saat itu juga. Makanya Abu Hanifah itu menentang sholat istisqa kalau diriwayatkan dari Nabi. Karena Nabi itu tidak pernah sholat istisqa dengan cara malik ketu, malik serban.
Cara Abu Hanifah. Ya cukup begitu. Mana nih istisqa cara dekne lughatan, minta hujan. Ya gak perlu sholat ya. Makanya Nabi kan ra perlu ngono wis mandi. Dari Imam Syafi'i lah misalnya Nabi ngono tok wis mandi, masalah kita. Bebas bebo nangis ora mesti mandi. Sono kiai sing beling Mas sing ahli falak. Salat istisqa ngenteni diitung iku wis wayahe jadi dalwi kan nang wayahe iki aja lah. Gayane istisqa tapi wis diitung. Mergo macane cara falak wis wayahe apa? Jadi kamane konsultasi BMKG lho. Iku istisqa dake yo jenenge. Nah kula jarang ngate istisqa nganti. Bukan karena benci ndak ya Ibang Ramadi sen saudara. Terus kadang-kadang Allah kayak kering panjang itu ya hukuman, kadang yang rezekeni, pangeran ben ngono pangeran kadang. Kula nate mriki kekeringan tuku banyu. Pancen ya rezekine bakul. Biwil gawat. Ya tapi ini ki mboten donga kekeringan mboten biasa wae. Maksudnya pangeran ora usah atur. Wong sing dudu kok atur. Singkat cerita, akhirnya Nabi itu nuruti tapi rapati berkenan. Wah akhirnya udan, nganti seminggu. Waranin lagi, wong desa mestinya kan perasaan. Aduh aku mungkin apa kurang adab, apa piye kok malah udan nganti seminggu. Nganti yo sapine malah katut banjir. Lho moro iki ora kok insaf malam ngene ya Rasulullah, kula kan udan ku ben sapine iso ngombe. Saiki malah rusak perkara kebanjiran. Ku malah nyalano meneh iki. Wong desa. Oh, wong desa repot. Akhirnya Nabi itu ngomong Allahumma hawalaina wala alaina Allahumma alal akam wal awdiya wal asjar wa Nabi ya Allah sing udan namung tenggene wadi ngene tenggene kayak apa Nabi iso ngendhaleni udan itu dikongkon kowe salah sasaran ning gone iku wae ning kali nurut iku Kanjeng Nabi jadi Nabi iku iso ngelola emosine iso ngono sahabat liya ngerti wae Nabi kemarin donga rapati berkenan mulane dadi ngene nek sing akabir sahabat malah wah iki bahaya iki. Wong desa gak malah diparani nek suwante. Halakatil amal sakniki gara kuwas. Nuto ya nuto. Habis kena beduwi resah. Ampun. Mulane ayat al-arabu asadu kufra wa nifaqan wong desa iku pantese wangkok. Ya tapi apike yo ngono. Wong desa entek dasinan yo lucu. Misale wong ape matun terus dasinan. Biasa is pangeran ngersane. Dadi eling-eling. Kula suwun nek ngaji Quran niku lewat ulama sehingga ayat la ya'lamuha illahu itu ndak perlu kamu benturkan dengan hadis-hadis di mana Rasulullah itu ngendikan tentang zaman akhir. Karena Nabi ya mungkin tahu atau memang faktanya tahu hal-hal gaib yang memang dimengertikan oleh Allah. Tapi yang enggak dimengertikan ya beliau tentu tidak tahu karena sehebat beliau pun tetap makhluk. Tapi tentu karena beliau orang istimewa, ya banyak yang dimengertikan. Termasuk Nabi cerita soal akhir zaman ini kuside ulama Nasir Kutuba. Ya iku ora malah terusno. Iku fakta to. Fakta. Banget fakta nih, ora cuma fakta itu banget fakta. Mau pidato 2 jam kok sing dadi ilmu 2 menit. Liane ku gagel kabeh. Ono Mas, dari 2 jam pidato sing nilainya ilmu pirang persen? Piro nih? 5% itu apik 5%. Akeh temen. Kak biasa nih pidato 2 jam. Sing mau mlebu lho ora sing mau ngalim lho maksud itu. Wong alim karuan iso 2 jam ya ilmu kabeh. Nek sing mau mlebu pirang-pirang kok betul toh ha butuh sensitif. Gak sopan mereka gak sopan. Akhlaknya gak Arabi ya. Jadi wong desa mulai desa wis ngono. Mulai malaikat wis ngadepi wong desa ya seru wae bagus. Yes, tapi pangeran gak lho. Jadi napa? Mulane ana pepatah ning arep man bada Java. Agar wong desa iku angkat. Wah. Ya angel kandhanane piye. Tapi apik ngono, pancen pangeran gawe ning ngono. Iki kudu rito, pancen pangeran apa? Tapi paling parah itu suku Bani Tamim. Bani Tamim itu parah. Parahnya gini ya, mereka itu punya mainstream berpikir wis rodok kota. Nah,
Saking kotane iku padahal ya wong desa, tapi gayane gaya kota. Iku nak sowan Nabi, mulane iki peringatan go kangkang siapa saja. Santri-santri sing seneng aku seneng dia. Sowan Nabi nak salam Nabi rahmatu ya tersinggung tenan. Padahal berkali-kali saya bilang, seorang ulama terutama sing sepuh, saya ulang lagi terutama sing sepuh, kalau sudah pulang itu ya milik keluarga. Terus ngaji rong jam ning majelis mosok mbok kejar sowan. Terus kapan istirahat? Kadang kan mungkin lagi ning jeding, kadang lagi napa? Dahar. Macam-macam lah kan namanya kan tetap butuh jadi kejar. Sampai jadi ayat innal ladzina yunaduna kami wara'ul hujurat aktsaruhum la yaqin. Allah duka sampai walau annahum sabaru hatta takhruja ilaihim lakana khairul. Kalau Nabi sudah keluar kan milik publik. Kan enggak fair, misalnya saya sudah mulang begini kan misalnya Mbak Winda atau anak saya punya sesuatu kan ditunda. Nganteni bapak bar ngaji. Keluarga sudah fair tapi kadang tamu enggak fair. Ketika sudah pulang kan Dikejar. Lah ya harusnya kan fair kan keluarga sudah fair ketika ngaji enggak di betul, saya kalau di Jogja itu istri saya yang SMS aja nggak berani. Karena saya jenis orang fokus. Kalau sudah di Jogja ya kerja, saya kerja di UI, kerja ngaji macam-macam. Enggak. Nah, nanti kalau sudah Selasa jam 2 baru berani SMS. Misalnya titip apa baru SMS. Tapi jam 2 Selasa sudah keluar dari kantor. Kan nggak fair kan? Misalnya kadang nuruti marep, aku lo berdiri sowan teng naruhan. Nek ning Jogja ketemu kok malah ada moro naruhan. Jadi makanya terus Allah duka. Semenjak itu terus Bani Tamim mesti dikandani pangeran, sing ngandani ku pangeran, ra trimo wong. Pangeran sing ngandani. Malah muni ngene. Ya Muhammad, kowe ada ra metu medhuki aku. Inna zamana sainun wa mathana zainun. Sekali saya ngritik sak donya ngritik kowe. Jadi kamane ku kanggo teori media. Ini wong desa. Ya tentu oknum Bani Tamim, tidak semua Bani Tamim. Tapi hebatnya Rasulullah itu terus Nabi ngetokno nabine tenan. Beliau keluar hanya ngetikan gini, zaka Allah. Yang kritiknya benar-benar jadi kritik tuh kalau Allah yang kritik. Zaka Allah. Dia kan ngomong inna zammana syainun wa madhana zainun. Kita sekali mengkritik itu jadi syainun. Jadi celaka bagi kamu dan kita sekali muji adalah zainun, jadi hiasan bagi kamu. Nabi keluar mau jawab zaka Allah. Nah Allah nak muji ya muji tenang. Nak kritik berarti kita salah Terus Nabi masuk lagi. Makanya seorang kiai harus pakai sing dikersakno Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dia ora usah peduli mek sing muji atau sing kritik. Zaka Allah. Lan aku kepikiran tenan sing kritik pangeran. Ngritik terus mbiarno. Ini harus aturan main itu harus jelas. Zaka Allah. Iku sing napa? Mereka kurang ajar tenan sampai bilang gini. Muhammad kita ini kelompok besar loh ya. Kamu bisa jadi nabi punya pengaruh itu karena kita Islam. Kalau kita ada Islam kamu tidak siapa-siapa. Jadi ibarat kayak makmum demo lah. Kalau saya ada makmum kamu tidak jadi imam loh. Sesuai santri ya demo. Kalau saya ada santri kamu tidak jadi kiai. Sesuai sing udang hafid-hafid kalau data udang tidak di duit loh. Wah ya kacau nanti terus-terus ngono. Meskipun tenan Mas. Sesuai sing udang tuh ayo ngono. Jangan macam-macam loh kowe. Rata sangoni ra urip. Wah bisa panjang kalau ini dituruti kan panjang. Masa wedok ngono. Ora rata kei lho niku. Gak betul orang gelak rata kei lho. Wah ya repot ngono kabeh. Iku wong desa. Akhirnya ana ayat turun yamununa alaika an aslam. Mereka ngudat-ngudat kowe Muhammad karena mereka Islam. Maksudnya karena mereka Islam Muhammad kita ini muslim. Gara-garanya kita muslim kamu punya pengaruh besar. Kalau kita ada Islam kamu itu tidak siapa-siapa. Allah sampai duka. Dan itu diceritakan di surat Hujurat gitu. Di surat Hujurat. Yamununa alaika Islam. Allah duka. Qul la tamunnu alayya islamakum. Wes kira Islam lah ora usah bukas-bukas Islam jare pengen. Timbang ngel kalau wong kamane. Kamangane balillahu yamunnu alaikum an hadakum. Mesti iki sing syukur mek pangeran pira-pira kowe wong desa tak paringi hidayah. Malah kecangkeman untuk Lalu wong sing ngerti etika, lha aja anut wong gedhe wis alamatem desa lah, tapi tekem ora usah desa. Alamate wis sing desa, sok pinggir gang sempit, pinggir telo wis. Pinggir greng, tapi uteke ora usah kota. Kayak kota, ahlul hadarah di peradaban, no? Peradaban. Ben wong diaturan. Karena kadang itu tadi. Seorang kiai itu keluarga sudah menahan diri kalau pas mulang enggak
Ganda. Jadi, masa setelah dia di keluarga di, maksudnya biar fair itu apa? Biar fair. Biar orang itu kulino duwe etika. Terus saya punya teman akrab banyak itu dolan gitu, nyari jam yang benar-benar aman. Iya, saya itu ketemu Gus Sarang seringnya di kantor madrasah atau di kantor sekolah gitu. Karena kalau sudah keluar kantor milik publik, kalau ke dalamnya kalau di SMS dipanggil ya, kalau tidak ya enggak. Karena pikiran saya takut ganggu. Padahal saya ini akrab mulai kecil teman. Bukan apa ya, karena tadi. Apa wong awam kadang lagi debat urusan utang mbek bojone, assalamualaikum. Sik kok terus no. Tukaran kok dia apa? Tidak. Tapi bukan berarti kita ada silaturahmi, ya tetap silaturahmi, tapi cari jam paling aman apa? Misalnya setengah pitu wae wong nyapu aja, awan wae koyo lula. Sore ya misalnya setengah 5 wajar to bar maghrib. Iku malah wong do mulai dari bojone, itu bagus itu untuk pertemanan. Golek jam sing memang para suami sudah dari bojo. Istri lha iku apik go. Ajang silaturahim. Nanti ibu-ibu juga gitu, cari ajang sosialita be ibu-ibu jam ngrasani bojone. Enggak apa-apa. Sama-sama nyari jam yang tepat. Jangan saling apa? Mengganggu. Itu pangeran nak belani nabine sampai seperti itu. Ya mununa alaika an asal. Lu kacau nak wong nuntut hak kabeh ya kacau. Aduh ora dipethuki. Lah sing ngomong rene ya sapa? Mesti nak golek ilmu saja, latih ikhlas napa? Lu saya dari Narukan ke Jogja ya jauh. Tapi karena saya ingin mulang ya mulang saja pikiran saya. Saya tidak pernah nuntut apa. Bahaya kalau seorang kulino ra ikhlas itu bahaya. Ke depan bagi agama ini tak ruangnya ada mulang dibledo turu omongan de bahaya kalau seorang ulama kulino nuntut bahaya. Umat juga bahaya kalau kulino nuntut. Karena semua amal itu fa'ajruhu Allah. Wah, wani ngamal ya boleh opah ning Allah Subhanahu wa taala titik. Ya qaumit tabiul mursalin sapa ittabi'u man la yas'alukum ajra, orang yang enggak minta upah. Tapi nak dikai oleh aku ya ora ngono. Dene terus wedi wah bahaya ya. Ora mati nak dikai yo oleh. Mana arep kok. Terus ke wedine tenanan ora. Ya tapi ini etika ya, makanya saya terangkan supaya tahu bahwa hidup itu seperti itu. Eling-eling apa walau annahum sabaru hatta takhruja ilaihi lakana khairan lahum. Karena tadi misalnya saya sebelum ngaji tentu persiapan. Terutama masalah materi karena saya itu tidak ingin ngaji abal-abal. Terus ya sudah kamu nunggu di sini saya datang. Karena saya tidak pernah baca tafsir satu. Belum pernah dalam sejarah saya, minimal 2 atau 3 karena biasanya sealim-alimnya Imam Suyuti kadang ya ada sisik melik yang ada di Syekh Nawawi. Yang di Imam Suyuti tidak ada kayak tadi Imam Nawawi itu nanti lihat di tafsir Imam Nawawi ketika Mafatihul Ghaib lalu kunci itu punya akibat apa? Menjadi kuasa apa menjadi tahu? Kata Imam Nawawi dalam konteks ini maknanya menjadi tahu karena perbandingannya la ya'lamu illa. Tapi normalnya kan dalam banyak hal punya kunci itu artinya penguasa. Itu kan mungkin. Nah kira tahu kepikiran punya kunci itu arahnya kemana? Kuasa atau tahu? Nah, kira ulama mesti tahu mikir. Aku yakin tahu mikir. Cara mikir aku juga tak terang iki. Jadi kok catekan ini Ibu Budi. Tapi apa ngono? Daripada orang ahli tafsir terus tahu-tahu menamakan diri ahli malah karu-karu. Aduh jujur ngene iki. Bagus, napa? Ya eling-eling ya. Jadi napa? Ilmu itu tadi. Makanya konstruksinya tadi ya. Jadi kalau Allah mensifati dirinya la ya'lamu wa illahu bi nafsihi. Allah tahu barang gaib itu nafsi. Tapi bukan berarti terus kamu enggak percaya kalau ada para nabi tahu barang gaib. Kita tetap percaya karena ikutnya ayat alimul ghaibi fala yuzhiru ala ghaibi ahadan illa man irtadha. Tapi tentu tahunya nabi itu diiklamihi karena dinger. Tetap kapasitas nabi itu harusnya enggak tahu karena makhluk. Tapi karena kekasihnya ngerti. Makanya banyak hadis tentang akhir zaman. Termasuk paling spektakuler ya hadis tentang Fathul Konstantinopel. Padahal Nabi itu hidup di Timur Tengah, di Medina. Konstantinopel itu ikut wilayah Eropa. Coba. Zaman itu Mekah rapati kenal jenis Konstantin. Tapi Nabi menduga lataf tahunnal Konstantinia. Makanya hadis itu yang sekarang ditulis di masjid mana? Istanbul. Kayak apa Rasulullah? Karena tadi zuwiyat li al-ardi
min masyariqiha ila magharibiha. Saya pernah dilempitkan bumi, maksudnya dipertontonkan bumi. Uridat aliya umati kada wa kada zuwiyali al ardu faraitu mulka umati kada wa kada. Sampai periode Khulafaur Rasyidin saja Nabi ngendikan al khilafatu ba'di salasuna sanatan summa yakunu mulkan adudun. Orang sing maca malikan adudun. Khalifah sing normal sing dengan tanda kutip berhak ngatas namakno penggantiku iku mau periodene pinten 30 tahun. Delalah. Pas dihitung Said Hasan itu wis entek. Paham Gus Abi terakhir pinten Said Hasan ku. Bariku semayaku numulkan adudon dan semua itu malikan bariku wis anane raja sing tukang menggigit. Manane wis ora sah mengatasnamakan diri khalifatu rasulillah. Ya wis malane kula setuju istilah raja wae. Kemuliaan nambah arane khalifatu rasulillah. Ya sing pantes gelar itu hanya Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali, Said Hasan. Ya niki sanggup ae raja. Napa? Pemene mbok arani Khalifatullah Pranata mau keduwuran, maksudnya itu malah keduwuran. Maksudnya raja niku malah luwih aman. Luwih simpel kan, luwih gak perlu. Kalau gue misalnya mulang jalalan jajal ini pengganti Gus Bak sing ra ikhlas ya akeh. Jajal lah wis aku ikhlas lah. Wis aku ikhlas lah wis. Kowe jajal buka di Bojonegoro, pengganti Gus Bak. Wis jajal wae. Aku ikhlas. Iku wae akeh sing ra ikhlas, apa meneh iki pengganti Rasulullah. Gue mikir. Soalnya saranane wae mubalek kan luwih ikhlas wong kan luwih ikhlas. Tapi nak ada MC ini muni apa pengganti Gus Bah. Wah, sensitif. Bayang to terus ana gelar khalifatu Rasul. Mulai Umar iku unik. Umar iku sopan tapi gaya. Dekne ku moh dadi wong ino, tapi ya kepen dadi wong sopan iku Umar. Umar ku nyer wong unik. Aneh pikirane ku aneh. Ya tetap kepen sopan Mas Abi. Tapi mau dadi wong ino, iku mah. Mulane ketika dekne iku ora anak Abu Bakar Khalifatur Rasulullah, pancen dekne iku ma'ahsana simtah, sifatnya begitu baik, mirip Rasulullah. Sehingga sahabat semua manggil ya Khalifata Rasulullah. Aku gak. Tapi nang ngono Khalifatu Abu Bakar yo ojo, Amirul Mukminin. Dadi aku Umar iku unik. Kon mengeni Khalifatur Rasulullah keduren, muni Khalifah Abu Bakar moh. Ngopi padha kancane cah sosok. Kalane iki karo Jawa ngenyek wong mosok terus. Akhire tengah-tengah kok nyundang apa? Amirul Mukminin. Kan tetep keren, no? Utsman nak ngerasa Amir keduren balik Khalifatu Rasulullah. Ali ya balik Khalifatu Rasulullah. Ya sekian-sekian dengan itu balik. Namun itu tukang pidato kasaran Mas. Wong drengki ya, nah semun itu tukang pidato itu kasar. Pidato si tukang gigi. Wong tukang gigi tapi enak. Iku hasutan munib sebenarnya. Hasutan nih, oh semun tukang pidato. Balik ya. Balik semun tukang pidato, gak sopan. Kul ngucap sira Muhammad wa ta'ala al-qadiru dat sing kuwasa. Saiki. Niki mengke istirahatnya agak lama. Kula mesti badhe rapat sekedap. Kula nanti paling cepat ngaji jam 1:30. Ngono ada ngrumpi-ngrumpi golek mantu ta apa pokoke. Angka sing makla. Awal bisa kumusya awayudi qaba'dukum ba'sabat. Unzur kaifa nusarriful ayati la'allahum yafqahun. Kul ngucap sira Muhammad wa ta'ala al-qadir dat sing kuwasa. Kuwasa ala ayab ata ini yen to ngirimno sapa Allah taala alikum ngatasi sira kabeh. Ngirimno adaban ing siksa. Sifate siksa min fawqikum kang saking sadhuwure sira kabeh. Jadi Allah itu zat sing sangat berkuasa mendatangkan adab dari sisi atas. Misalnya minas sama'i saking langit. Kal hijarati kadene watu wa sayhati lan sayhat atau bledek utawa samberan utawa tiupan itu bangsa niki. Aumin tahti arjulikum utawa sangka sisi ngisor sira kabeh. Ngisore sikil sira kabeh. Kal khoswi kaya dene tenggelam ning bumi. Terus sakniki kuwi vaksin napa? Ditelan napa? Bumi. Aw yal bisakum. Nggih, kira kita yal bisa. Nggih.
itu repot. Awyal bisakum utawa gawe talbis sapa apa, gawe jumlah sapa apa kuming sira kabeh, yakhlitakum tegese gawe campur aduk sapa apa kuming sira kabeh. Digawe siaan ing pira-pira kelompok. Wah ini ngaji kalau niati, kalau mau rapat sekedap, ini ngaji tenan. Nganti isak bu khatam borong. Kalau isak endah sampai isak emen. Nah, mesti pinter tak dok nganti isak. Nak bodoh ra pinter ya selare. Supaya ra pinter cepet ya. Awyal bisakum utawa nyampurna sapa apa kuming sira kabeh yakhlitakum dise nyampur sapa apa kuming sira kabeh dicampurna siaan khalid dadi pira-pira kelompok. Sira kon tegese pira-pira kelompok mustalifatal ahwa'i kang beda-beda selerane, beda-beda hawa nafsu. Wa yudhi kalan ngicipna sapa wa ta'ala ba'dakum ing sakabehane ing sebagiane sira kabeh ngicipna baksa batin ing siksane sebagian sing liya. Bil kitali misale kelawan perang atau saling bunuh. Kala dawuh sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, lama nazalat semangsane tumurun apa ayat. Nabi dawuh hada ahwan wa aisaru. Hada utawi ki ahwan ngan wa aisaru lan luwih gampang. Walam nazalan semangsane tumurun apa perkara koblau kang sedurunge iki. Nabi dawuh a'udzu biwajhi. A'udzu nyon barsa ingsun biwajhi lan dat panjenengan. Rawang-rawang hadis Sahih Bukhari Imam Bukhari. Warwa ngirwanto sapa muslimun imam muslim hadis sa'al rabbi ala ba'sa ummati bainahum famana ani. Iki apal tenan hadis. Ora apal kebangetan. Kudu apal wajib apal. Wae bar ngaji iki kudu apal. Ben ramen nyalahno wong. Sa'al tu jal ingsun rabbi yang pangeran ingsun ala ini ento ora gawe sapa rabbi ba'sa ummati ing penyiksaane umat ingsun ora digawe bainahum antarane umat. Jadi kamane nabi berkali-kali minta ya Allah semoga umat Islam tidak saling tukaran antar umat Islam sendiri. Kiai aja tukaran mbek kiai dhewe, Bang ya. Partai aja tukaran mbek partai dhewe. Famana aniha mongko nyegah sapa Allah ha ing mas'alati. Mesti kepingine Allah ya nak kiai tukarane ambek kiai, bakul bakso malah aneh. Jadi ya sing ngono kok kula ulama lho, sing teknya ilmu balak kok Tuhan. Ben babak no. Mungkin kalau terang no tenan, ini ngaji nganti asar nah nganti asar. Tolong dino. Hati asal pinter loh ya. Wa fi hadisin lan ing dalam siji hadis lama nazalat semangsane tumurun apa ayat qala dawuh sapa nabi ama ilinga indah satemene iki kejadian utawa hadil waqiah kok kainatun mesti terjadi. Dan ini yang penting kalimat lam ya'ti ora teko wa ta'wiluha penjelasane ayat ba'du sause iku. Yes maknane mau ikut kok bahwa umat Islam pasti saling percekcokan. Ekstrimnya sampai saling bantai. Ungdur ning alon sira kaifa halika kaya apa nusarifu gawe mul amal ingsun bayi ini untuk gawe mul amal ingsun nang kemarin akeh ala ayat ing boro-boro ayat aidilala dise boro-boro dilala ala kudratina ing atase kudrat ingsun. Nah Allahum menawa te wong akeh ya kau nek paham sapa akeh. Ya alamu nanti sing ngerti sapa wong akeh anna masal ing sak temene perkara gumbang utawa wong akeh ali ngatasi maiku badilun batal. Lihatlah cara saya menjelaskan supaya mereka paham. Mesti paham kalau yang mereka geluti sekarang, yang mereka yakini sekarang sebetulnya barang batil. Napa sebetulnya barang napa? Pun kalau terang ya. Saya mengkaji ayat ini itu sering sekali, sering sampai sekarang. Mungkin ya sampai nanti sampai asarin sampai asar. Ini rumah notenan ini. Kalau mau rapat sekedap teng sarang, 20 menit. Mereka sing rapat podo pinter ya cepet putus tuh. Rapat gue debat tok. Podo ora paham ruwet. Jadi Allah itu zat yang kuasa mendatangkan adab dari sisi atas. Yes, misalnya meteor jatuh terus Mars jatuh, tentu Allah mampu. Atau dari bawah misalnya ditelan bumi dan sebagainya. Atau dan ini yang sering terjadi, Allah menjadikan kalian itu saling nggak cocok, kemudian saling membunuh. Kan natijanya sama kan, misalnya kamu kena meteor kan ya mati, kena likuifaksi mati, disebelah mati. Milih ndi? Ayo milih ndi? Dijaru-jari bojo kuru mati. Disentak wong kaget kakean utang mati. Rasa dicontohno. Sampai pidato kecelakaan rape sensitif.
Nah, ini penting. Ayat ini pernah saya baca satu hari setelah gempa Jogja. Setelah gempa Jogja itu satu hari saya nilai ke sana. Itu bahwa memang Allah selalu mengingatkan potensi. Ya muka-muka sampai ayat ini eling-eling ya. Jadi Allah itu adatnya di Quran itu dua. Satu menjelaskan itu sebagai hal yang potensial. Potensial itu bisa terjadi kapan saja. Ada yang diceritakan Allah itu secara faktual, yaitu rahmat. Rahmat itu kan selalu terjadi kapan saja. Maka itu diredaksikan Allah bisihotil jasmi dengan sifat kepastian kayak warahmati wasiat kulas. Itu pasti terjadi dan terus terjadi. Tapi kalau azab itu Allah menceritakan itu hanya potensi azab. Meskipun kadang-kadang benar-benar diwujudkan. Ya benar-benar pernah ada yang hitung misalnya tsunami yang dahsyat itu hanya per 200 tahun. Gempa Jogja paling dahsyat itu pernah dihitung secara teori geologi itu hanya per 70 tahun. Artinya kalau azab itu ada siklusnya, yang ekstrim loh ya. Tapi kalau rahmat kapan saja dan di mana saja. Maka pola-pola di Quran, kalau sampean mengkaji Quran, itu kalau rahmat itu mesti redaksinya itu bisihotil jasmi dengan sifat kepastian. Rahmatku pasti terjadi. Kata barabbukum ala nafsi rahmah. Bahkan Tuhanmu memastikan dirinya pelaku rahmat, dirinya pelaku pemberi rahmat, dan Allah mewajibkan pada dirinya sendiri. Tapi kalau Allah menceritakan adab itu hanya redaksi saya mampu memberi adab, tapi tidak harus melakukan. Jadi mampu kan tidak harus melakukan, tapi tetap potensi melakukan. Itu jenis qadir apa? Qadir. Maka di surat Tabarok misalnya caranya Allah ngendikan gimana coba? Misalnya qul ara'aitum, diulang-ulang. Misalnya diulang semurut saja misalnya apa wa sirru qawlakum wa innahu alimun bi dzati sudur ala ya'lamu khalaqa wa walladzi ja'ala samsun amin tumman fis sama ayakhsifa bikumul ardo fa idza hiya tamur. Sebagian ayat qul ara'aitakum dan sebagainya. Kadang kan qul ara'aitakum in atakum adzabuhu qul ara'aitum in atatkum. Itu kan kira-kira maknanya gini, coba sekali-kali kamu berpikir setiap saat kamu itu kena adab. Lalu maknanya azab itu apa? Azab bagi seorang mubaligh misalnya tahu-tahu kena kasus perempuan, kan yang langsung jatuh misalnya. Karena itu ya siksa kan terus nggak laku. Atau salah omong lala terus jadi dibully kan. Apalagi atau salah undangan. Ada mubaligh datang di undangan HTI kan langsung NU nggak mau ngundang misalnya. Salah undangan macam-macam tuh. Tapi wong keramat itu bebas hambatan. Lala rapi ini keramat itu jauh keramat. Nah ini rumah tenan ya. Kalau pastikan dan saya bertanggung jawab nanti ketemu pangeran ya. Nak rahmat itu mesti sihotul jasmi. Apa sihot pasti. Memang ini bahasa ilmu hadis sihotul jasmi. Tapi kalau tentang adab itu Allah hanya ngendikan potensi. Potensi itu memang Allah mampu melakukan itu mampu. Cuma tetap diredaksikan potensi bisa ya. Bisa tidak, makanya Allah ngeredaksino aamin tuman fis sama. Kenapa kamu leha-leha di bumi? Sementara orang yang di langit bisa saja membuat bumi ini tamur itu melumer, kira-kira likuifaksi. Setiap saat bumi yang kita injak ini bisa likuifaksi terus kita ditelan. Atau ya sebetulnya bumi baik-baik saja, tapi ada angin bandang. Fayursila alaikum qasifam minar rih fayurikokum bima kafartum. Kayak tsunami kan gitu, angin bekerja sama dengan gempa, terus sudah kamu di darat tapi fayuhrikakum bima kafartum. Makanya ahli gempa Jogja itu sama saya itu kagumnya bukan main. Karena tadi ketika tanya saya, Pak, masalah gempa itu gimana? Saya jawab tadi, sebenarnya Quran itu pernah gambarkan orang itu tenggelam di darat. Itu tadi fayursila alaikum qasifam minarri fayuhrikakum bima kafartum. Tinggal Allah melibatkan angin kan mengirimkan gelombang, kamu di darat kayak kasus di Aceh tapi tetap apa? Tenggelam. Jadi justru tenggelam itu bayangan Quran yang berupa adab tuh fayurikokum bima kafartum, kamu tenggelam. Ya tentu kita ngomong potensinya saja, kowe ora usah sok suci dengan kata bima kafartum, itu urusane pangeran. Iki nuduh ngacak kafir dhewe. Maka ini penting ada kesadaran ahli sunnah. Kalau Allah ngendikan ya kita diam saja, karena Allah itu ala kulli syai'in qadir bi kulli syai'in alim. Kamu tidak usah kecangkeman orang Aceh diadab karena banyak maksiat, ke malah goblok yang telulas. Podo-podo maksiat yang Aceh, rak maksiat yang Bali. Bali le maksiat yang Hollywood le maksiat yang Cina, malah komunis. Enggak usah ngomong gitu. Pokoknya adab itu Allah kuasa mengadab siapa saja. Tapi kita berhenti di situ, tidak usah ngomong siksa karena
dosa. Karena kalau kamu ngomong dosa diperbandingkan ada daerah yang lebih dosa atau itu tidak wilayah kamu. Terus misalnya ono kisah melarat Qur'ane ra barokah. Yo ora usah nuduh ngono iso wae justru melarat iku barokah mergo ra kakean hisab nggo duwe wong. Justru pidato laris iso ora barokah kakean nggo duwe wong. Rumah samu ora ono tanggung jawab. Kan kita tidak pernah tahu. Iya. Jelas ana walatus aluna yauma idzin anina. Semakin dapat banyak tanggung jawabnya semakin banyak. Ora iso terus keleh-leha wah kutu ilmuku barokah laris-laris mbahmu. Enggak mesti semua di dunia itu enggak mesti semua. Yang sedang rezekinya banyak bisa aja hisabnya banyak. Tapi bisa saja memang barokah. Ngono padha ya melarat wis iki. Tapi sing ra di rezeki iso wae azab, iso wae ngringakno hisab. Kita kan enggak pernah tahu. Nak wali mesti ngringakno hisab. Tapi nak wali pancen ya aki-aki adab. Umume wa may takila ala makhraja wong ora tau untuk makhrajan niku wis perlu dicurigai napa. Saulang lagi ya. Maka baca Quran di akhir zaman itu separuh tidak apa-apa. Ya sudah Allah itu mampu yuhrikokum. Tapi untuk orang lain tidak usah kamu tuduh bima kafartum. Karena yang kamu tuduh itu orang Islam. Tidak perlu kamu bilang tsunami aja karena orangnya dosa. Kowe iku sapa? Kok ngerti tulisan Allah Mahfud itu kalau karena ya sudah roy kita tenggelam itu saja yang kita ngerti iyanan. Tapi ora usah ngerti sebab. Iku ibarat gini. Ujug-ujug misalnya bojone itu minggat. Orang mengamati, kurang opo padahal semua balik terkenal. Ya kurang ganteng misalnya kan enggak pernah tahu. Kita mengkonfirmasi kan enggak pernah tahu. Yang kita tahu ya minggatnya saja. Setelah itu sudah kita tidak perlu. Misalnya Aceh ada tsunami, ya sudah tsunaminya saja. Kira usah nerusno. Bima kafartum itu wilayahnya Allah. Napa? Wilayahnya Allah. Makanya Rasulullah itu kalau ditanya ada adab itu Nabi enggak pernah nerus. Ya sudah ada adab, tapi kalau mansus ya mansus misalnya kaum Lut itu mansus karena adab. Tapi kalau orang Islam kan enggak mesti adab. Bisa saja hukuman yang menjadikan malah mlebu swarga. Kalau sama enggak percaya gini, dan saya menjamin pasti saya benar dalam hal ini karena saya berdasar hadis sahih. Sama-sama adab misalnya orang tenggelam. Banyak kan orang mukmin disifati Nabi itu mati syahid. Aku tak lawan sing darane wong Aceh iku mesti adab. Tak lawan dunia akhirat. Selain wong sombong berarti tak maca hadis. Lho coba Nabi beberapa kali ngendikan umatku sing syahid itu sekian-sekian termasuk sing mata hori kon sing mati tenggelam coba. Artinya ada bentuk hori yang justru syahid. Kecangkeman dora tahu ngaji kecangkeman. Oh tak lawan dunia akhirat. Karena sok sucinya. Sudah kita baca ayatnya berhenti fayuh rikokum saja soal bima kafartum itu otoritasnya wilayahnya Allah Subhanahu wa taala. Dosa suci do cangkeman. Oh tak lawan tenan. Nek wong ku mlebu swarga aku usul pangeran. Ampun Gusti. Niku nate ngenyek tiyang sak provinsi. Sok sucinya. Lu coba ya. Banyak orang mati divonis misalnya kamu, wah iku krana adab. Ternyata Nabi ngendikan maktun wong lara weteng syahid. Gharik syahid, mahdum syahid. Orang yang mati korban, kan kita tidak pernah tahu. Ya sudah bodoh-bodoh tidak pernah tahu, pakai yang husnul khotimah saja, pakai yang husnudzon saja. Ono hafid kok mati umay rubo. Milih sing husnudzon ae berarti syahid. Kategorinya mahdum. Jangan terus ono wah kena azab. Kesuwen oleh ngedol Quran lu ngawur. Oh, tak lawan sing ngomong ngono lawan. Siap lawan. Siap ya. Debalo ISIS. Kita asli nih, maksudnya hobi ini tuh kan. Hobi ini tuh kan. Jadi nak dijak ngomong damai itu dingin. Yo pancen yo lucu, nak wong brewoken terus gak garang itu. Lucu nih, jadi nak pangeran ngendikan rungokno wae. Tapi kowe ora usah koyok di otoritas kok pangeran ben ngono pangeran. Itu termasuk tafsir yang termasuk saya setuju. Makanya kata Imam Sa'rawi, nak pangeran negur Kanjeng Nabi kira usah melok-melok. Kanjeng Nabi atasane pangeran kira usah melok-melok duwe rasa sesuatu mbek Nabi. Misalnya Nabi ditegur di Abasa, ya biar Allah atasannya Nabi, berhak dong negur. Kowe ora usah di perasaan macam-macam. Lho Nabi kok ditegur pangeran usah ngono. Nabi tetep panutan kita ila yaumil kiamah.
Itu kan ibarat masyhur lah misalnya Mbah Mun kadang negur putrane. Ra perlu santri ngrasa putranya ada apa-apa. Itu kan wilayahnya Mbah Mun karena sama putra. Kayak aku misalnya negur tuh, aku ora olah terus ngelok negur tuh aku walat. Lho tuh wis mubalek kowe sapa? Lah nek aku ora apa kiai ini aja. Paham ya jelas ya? Mak aku lah sak uri-uriku. Cara dekne protes ning pangeran tetep dosane akeh dekne paling ngenyek dekne ditulis pira loro paling. Enak gak sampai ilmu. Apa meneh diperjualbelikan. Bebas. Tuntas kok ngadepi aku sama biasa. Saya ulang lagi ini penting saya utarakan. Jadi Allah saja yang Tuhan ngendikan itu potensi. Saya pastikan lah. Kita semua kenal Allah yang warahmati wasiat. Nabi berkali-kali ngendikan inna rahmati sabaqat ghadabi. Sebagian riwayat bukan sabaqat, ghalabat. Setiap rahmatku pasti mengalahkan azabku. Artinya gini, kalau ada potensi azab, ya kita milih itu bentuk rahmat saja dulu karena itu yang mesti menang. Jadi paribasane aku roh munib, mati kecepet omahe paribasane. Utawa mati tiba ning WC. Misal aku tetep darani syahid. Kategorine mahdum. Ojo kok aku matine ning WC. Mungkin dia nutupi kewaliane tapi ebane mati ning apa? Ebane mati ning WC. Enggak apa-apa. Karena menduga rahmat itu lebih gampang karena Allah jelas ngendikan hadis qudsi inna rahmati ghalabat ghadabi. Berarti gamane pola semua itu lebih baik kamu tafsirkan sebagai rahmat. Nah, kecuali ada sorihul ayat yang mengatakan itu azab, tapi mana ada sekarang udah ada nabi. Misalnya kaum Lut kan Allah jelas-jelas ngendikan itu karena azab, ya sudah kita ikut mengatakan azab. Tapi kalau yang orang Aceh, orang mana-mana kan tidak ada ayatnya. Jelas ya? Iya. Mulane sing apik itu ngaji ku sing tenanan. Loh kalau kaum Lut kan binasillah misalnya hijarata kada wa kada terus Allah ngendikan karena azab. Ya sudah kita ikut tentang kaumnya Nabi Lut. Tapi sekarang yang saya misalnya ada orang punya penyakit homoseks, kemudian dia kena azab. Ya sudah itu sanksinya Allah. Bisa saja azab ini kalau dia mukmin kafarah betul. Memang ya azab tapi oleh Allah dihitung kafarah dan itu hadis sahih. Tidak ada seorang mukmin yang punya dosa kecuali nanti dia kena masalah, nanti kena riu atau kesandung dari Nabi dan itu nanti jadi kafarahnya. Dan misalnya Gus Afif ya persimaan mulai kesandung berkati ceblok. Ya, tapi salam tampil ora ceblok. Kalau nanti diceritani Ustaz, setengah drama juga kisahnya. Saya latihan Nyai Bapak kepleset. Itu berkat kocak kati. Saya pertahankan satu. Aku apa? Bareng guling. Wah ini masih. Mereka latihan mama. Ini paling penting. Berkat gak masalah. Berkat itu gak masalah. Nah seperti ini kue rasa nak willy sebagai azab. Karena Nabi jelas ngendikan orang wong mukmin sing kena eri bahkan kesandung kecuali jadi kafar. Jadi saya pastikan fayuhrikakum bima kafartum itu untuk konteks orang mukmin kamu baca separuh saja sudah Allah itu mampu menenggelamkan kalian. Tapi khusus orang mukmin khitabnya jangan bima kafartum kan kita tidak kafir. Tak lawan tenan. Aku bola-balik juga. Kalau bola-balik ketemu aneh-aneh. Kalau kemarin tidak bisa cara ketemu wong aneh-aneh. Tak tantang. Tapi ketemu aku serawani Mas wah. Betul lah kalau. Loh, kalau Allah kan maha tahu sehingga Allah berhak dong ngendikan bima kafar mergo kowe kafir. Kita kan tidak tahu apalagi dirinya dia mukmin kan ayat itu tidak kena. Ayat itu kan pada orang kafir bima kafar tu mayatilah kowe bima amantum. Gue mikir, mana ya, seudon rasa di lembaga, no seudon. Lalu seudon kok dalil. Bisa ada panggungnya dia. Wong seudon siri welek, mana seudon kok dikai panggung. Jaja bisa. Lalu seudon kok di lembaga, no. Tak lawan yakin tuhnya. Gue sampai suarga lah tak protes, gue selalu tetap bahaya itu bahaya sekali. Orang terima bahaya sekali.
Ya saya ulang lagi ya. Jadi kata qadir itu potensi, napa? Potensi. Potensi enggak mesti terjadi karena kita tahu warahmati wasiat kulli syai. Inna rahmati sabaqat ghadabi wa firwatin ghalabat. Jadi kalau ada fenomena tak pilih dulu itu rahmat, terutama kalau pada orang mukmin. Misalnya ono toha bojone minggat tari rahmat, namun untuk sing luwih apik itu aja. Selalu pengen. Misalnya bojo minggat, namun apa diganti sing luwih, no wis ngono tak pilih kuwi. Engko sing minggat tak mulai nek. Mergo ternyata ra piye-piye wae bahaya nek ra mulai kalau ono penggantine tenan kan. Mulane ngaji to, pun nang anut kula. Fayukhrikakum bima kafartum. Sing berhak ngendikan bima kafartum iki sapa arah pengiran. Wong yang terjadi di Indonesia udah do mukmin, mana mungkin kita teruskan bima kafartum. Rungokno bertobat wong-wong. Awas ya dunya tak elang. Aman Nabawi anut Sayyidina Ali. Dari Sayyidina Ali, aku sok ben ketemu pengiran pertama, nglapurno wong sing masalah mbak aku. Ana awwaluman yatsu baina yadir rahmanil khusuma. Aku wong pertama sungkeman yang pangeran. Iku apa konfirmasi, musuh aku bener di. Aku sih yakin ngono. Aku sebenarnya ngono. Nah, ulama dilawan bal ngenyek wong. Yakin wis ora yakin. Oke, ana awaluman yajsu baina yadir rahman lil khusumah. Yatsu iku apa sungkeman. Sanga kata jasa yatsu sisu. Aku wong pertama pas ketemu pangeran sungkeman mengkonfirmasi tolong Gusti putuskan saya atau mereka yang benar. Aku lah yang ngono harinya. Sowan wong kedilawan ngawur ya. Quran ini wae pangeran ngitikan apa saja sah karena Allah itu alimum bidzati sudur bikulli syai'in. Alim kita ini siapa? Kita kan enggak tahu detailnya orang-orang mukmin. Enggak usah kamu vonis itu ada. Ya sudah kalau kena adab saja kafar apalagi Nabi berakari ngendikan umatku sing syahid itu mahdum ya syahid, gharib ya syahid. Bahkan banyak ulama mengatakan mati cinta itu syahid. Asal gak zino, gak SMS-an loh. Ngempet seneng apa SMS-an wedi dosa. Apa delok wedi terus mati ku syahid ya. Yakin. Tapi nek men delok gambare SMS-an terus bareng kalah saingan mati. Wah. Gak syahid belas itu. Sama-sama. Karena dia tetap ngumbar nafsu kan. Cuma keok kan ngono tok. Ora nih sing koyo munib kan, ape delok rawani. Mosok jenggoten kok. Ape takok ya rawani. Pas ketemu sing disenengi duwi lho. Wah, iku nak mati nih. Oh, tak salati mimit ngono. Nak salat mayit takbir piro? 4. Khusus kowe 7. Itu jak walu. Loh, jangan kira tuh gak sah loh. Salat mayit ditakbiri piro wae? Sah. Masyhur ning gone fikih, tapi rasa ge aliran anyar. Loh aku ahli fikih rasa mbok debat kan banyak mengatakan Allah Akbar itu zikir. Sehingga jumlahnya tidak perlu dibatasi. Cuma saiki wis milih papat ae. Papat ya umumnya. Aku nganti lali jumlahnya. Cuma nak soben suatu saat nak muni mati saya aku pirang jadi itu. Istimewa. Istimewa tapi sesat nih itu. Ya jadi jelas ya, saya mohon sekali. Jadi kayak gempa Jogja, gempa mana-mana kayak usah kecangkeman itu darani ada. Karena itu enggak ada kepastian. Mau potensi ya, kalau potensi ada ya potensi loh ya. Tapi kita tahu yang mesti terjadi hubungan kita dengan Allah adalah kita mendapatkan rahmatnya itu. Mergo jelas wa rahmati wasiat. Jelas kepastian kita hubungan dengan Allah itu dapat rahmatnya, bukan dapat adabnya. Itu yang pasti. Meskipun sekali-kali ada. Tapi kan jelas Allah ngendikan rahmati sabaqat ghadabi wa firwatin ghalabat ghadabi itu hadis qudsi. Jadi Qur'an yo jelas, hadis qudsi nya jelas. Dan saya termasuk kiai sing waras. Baru kayak waras itu gampang husnudzon. Ngomong wajib bener kan. Wah semane tenan wis. Yakin tenan. Aku pertama ketemu pengira tak catet tenan. Kalau kan bus warga ngenteni riyen gitu. Nah, bareng niku mengke riyen. Apa anak awaluman yajsu baina yaday rahman lil khusumah. Saya pertama orang sing sumpah ning pangeran itu perkara khusumah. Khusumah itu nyelesaikno para macam-macam.
Ada orang wong maca ayat iku kanggo wong mukmin terus cara lafat kan rasa sambung fayuhrikakum bima kafartum kok wacana wong mukmin ku amantum kok waca bima kafartum. Lagi lafate wis salah kuwi. Lho nek fayuhrikakum mandek bener nyatane tenggelam kan. Tapi ora usah mbok waca bima kafartum. Iku wilayahe pangeran. Kok saiki misale ki melarat terus sebab apa? Kan kita rata-rata iso wae cara Allah iku rahmat. Mergo ben gak kakean nabi bisa. Terus orang lain komentari, "Oh, iku ora iso jaga Qur'ane mulai melarat." Itu sak uni-unine nek wong iki, tapi kan enggak mesti karena itu. Mesti gak karena itu berhubung Qur'ane lalanya pancet saya njen melarat kan ngono iso wae ngono ya sempo ora roh, tak ono pangeran. Kaya ono wong ditetir bodho ora usah. Pancen bapak-bapak is bodho ora iso wae pangeran duwe rencana lain. Iki nak pinter malah ngedol agama. Goblok. Kan kita ora roh. Iku pen pangeran sing ngendikan niku pangeran, kira usah menduga-duga. Susah ya apa sih muni ra roh iku? Lah ora roh iku dalam halal dunia iku kesunatane muni ra roh. Lha jenenge wa in adri la'allahu fitnatul lakum wa mata'un ilahin. Dalam hukum sosial iku normale wong muni wa in adri, saya ndak tahu. Tapi dalam hal tauhid kowe kudu muni ngerti, kudu pede. Makanya saya di mana mengaku saya ini orang yang tahu. Masa misalnya ke sanging supane jenengan ngertos Nabi Muhammad Nabi duka kadose. Oh cangkemmu bab ilmu dimuni tawadhu. Oh kafir kowe. Nek ning mujma alim kowe kudu aku alim banget, ngerti banget nek Kanjeng Nabi ku Nabi. Oh malah ngapunten nggih kula tiyang bodho. Mboten ngertos. Oh ya kafir ya sembrono. Takoki pangeran puasa mboten ngapunten nggih kula. Oh sopan kok mari neraka ya itu. Kudu pede, anak bab iku aku ngerti banget. Nabi Muhammad itu Kanjeng Nabi ngerti banget. Tapi nak takoki, lah sing diajarno Nabi apa lah iku ora roh iku. Iku nek ora wong alim gak roh iku. Lah sing dijarah apa wae jelas ngongkon Nabi ninggal elek. Tapi aja takoki jumlahe. Nah iku ora roh, jumlahe apa wae iku ora roh. Mulane ana wa in adri ana sing adri. Misale masalah kuasane pangeran ya jelas falam mata bayana lahu qala a'lamu anna wa ala kulli syai'in qadir kudu mantep a'lamu saya tahu betul kalau Allah ala kulli syai'in qadir. Tapi nak takoki kowe sampeyan husnul khotimah ta khotimah ya mesti jawab ora roh. Tapi jenengan mubalek lah ya ora roh, nak bab ora roh. Nak bar pidato untuk apa roh, tapi nak bab iku ora roh. Mesti to ala ora brojok ini ya. Wah, mbok takoki, husnul khotimah yo ora roh. Nak bar pidato untuk apa lek roh. Jadi orang sing roh, orang sing ora roh. Pak Muni pun roh mas, hukumnya jigoten pun roh deh. Wani ngelakoni berarti roh. Jadi sunat, wani ngelakoni itu sunat. Tapi ngelakoni sunat ngapal Quran orang wani. Nah wani tak semak cek tak ibu. Enggak khatamane urunan mas. Kebur ya. Ya urunan ya. Oh oke bapak. Kemudian mas. Kebur. Berangkatnya. Mulai ini kan cek umur berapa cek cukup cek. Berapa? Oh, ngatasi. Sare 10 tahun kas. Digawe paling goblok cek 10 tahun. Apa meneh nak cerdas? Nak cerdas 1 tahun. Iya. Sangat Sangulan. Oh, wis siap Mas Sangulan. Tegal boleh. Oh, Kak, kebune siap. Siap. Aku lah ya urun yakin. Siap. Duit rajane nanti mau tuku kebun. Wong keramat mau tuku kebun. Tuhan ngenteni pidato piro suwi ya. Balik suwi. Wong keramat cepet to. Ya jadi pulau paham eling-eling. Pokoknya tak warai carane tradisi Quran. Nak ngendikan azab itu Allah mau ngendikan potensi. Makanya kata kul ara'aitum min atakum kadza wa kadza. Misalnya in ara'aitum arakum kadza. Terus seperti itu amintum itu masih pakai istifham kan. Kok kowe ngrasa aman. Tapi nak ngendikan rahmat iku albattah napa? Mesti misalnya Allah itu siapa? Wa huwa yut'imu wala yut'am, dat yang memberi makan kamu. Nyatane kira iso gawe beras ya mangan, ra iso gawe banyu ya ngombe. Karena Allah mensifatinya bisi ghatil jasmi bahwa saya ini yut'im wa huwa yut'imu wala yut'am. Jelas. Allah mensifati dirinya razaqakum yang memberi rezeki kamu ya pasti kita dapat rezeki. Masih sing ra balik udah duwe.
Ora trimo, lho mubalek kabeh sing nyangoni juga sing nyangoni lho Mas. Sing nyangoni ra gak mubalek, kok duwe akeh. Sugih ndi mubalek sing nyangoni. Sing nyangoni coba. Wah duwe akeh mubalek, malah sugih sing nyangoni lho. Karena Allah nyifatinya bisighatil jasmi razaqakum. Allah memberi rezeki kamu. Tapi kalau Allah ngendikan adab itu mau ngendikan potensi. Cong nak kelakuan ngene, aku iku kuwasa mendatangkan siksa. Kuwasa itu kan belum eksekusi kan? Oke. Bisa iya, bisa tidak. Maka ya sudah itu potensi. Maka kalau ada orang mukmin ngalami apa-apa, itu sebagai ada banyak potensi. Yang mesti terjadi hubungan manusia dengan Allah itu rahmat. Dom yo. Nggih. Wah, awas ya orang. Wes akeh murid kula nak di keyakinan ndak seperti saya tak lawan. Karena ini menyangkut tradisine pangeran sunatullah hubungane mbek kawulane iku rahmat. Bahkan redaksine kata bacara aku ra ahli sunah tak maknani majibno. Mari ahli sunah nak darani apa ora wajib nglakoni apa ya ono wae. Maksudnya kula yo kan. Wis jelas istilahnya kan kata barabbukum Ala nafsi rahmah. Cuma kita sebagai ahli sunnah manjan mengatakan Allah itu tidak wajib melakukan apa saja. Tapi Allah sendiri mengistilahkan dirinya pasti mewajibkan pada dirinya melakukan Rahmah. Makanya lho kula ahli sanah tulen Mas. Cuma ahli sunnah iki ra kena go maknani ayat iku mau. Mergo rak dhewe apa lho Allah wajib sing wajibno sapa? Karena ana wajibno berarti ada zat yang lebih tinggi. Ya makanya maknanya kudu sempurna. Allah mewajibkan pada dirinya sendiri, bukan dipaksa orang lain. Makanya saya kata barob hukum ala nafsi. Nah kalau Allah mengharuskan dirinya berbuat rahmat, maka semua manusia, semua makhluk hubungannya dengan Allah itu pasti rahmat. Nah yang azab itu sesekali ada masalah, tapi tetap sifatnya potensi. Potensi mau loh, kayak hafid bersemaan berkate kece. Iku imma Allah nyelametno hafid sangka mangan barang syubhat, iso wae sing ngundang koruptor, terus Allah kepengen nyelametno ben hafid ra mangan korupsi lagi hasil berkat. Iso pancen Quran kok didol terus diadab sithik-sithik. Kan kita enggak pernah tahu. Kalau enggak pernah tahu ya sudah, potensinya rahmat. Rahmat ana pitik dipikire donga, iku nek araku tarang-arang dikekno aku. Ya sudah, akhirnya ditakdir buta karena Allah ngerespon pitik iku ya makhluk pangeran. Mergo roh hafite medhit iki nek ara buta. Orang kebeberan. Jadi sudah seperti itu. Jadi eleng-eleng. Nah, itu ya. Ini yang perlu diingat lagi. Terus potensi adab itu kan tadi ya. Ada Mars meteor jatuh dari langit. Natijanya mati. Kena likuifaksi mati. Nah, konflik sosial yang ekstrim juga potensinya mati. Maka diikutkan satu jenis wayudi kobakdokum. Makanya hati-hati, hati-hati karena yang menjadikan adab termasuk adalah perselisihan. Makanya terus ulama-ulama top dulu itu senangane guyon. Kenapa? Kalau kita guyon kan ngomong menjadi tidak serius. Makanya orang-orang alim dulu itu guyon. Lah saya punya guru Mbah Mun yang senang guyon, bapak saya senang guyon. Karena kalau kamu ngomong serius pasti terus sesuatu itu potensi jadi konflik. Jadi makanya banyak ulama guyon ketika ditegur, kamu kenapa sering guyon? Bukan banyak guyon itu tumitul kolba. Guyon yang tumitul kolba tidak yang seperti ini kata ulama tadi. Justru kalau ngomong serius itu bisa gara-gara fatwa kamu ukhillalak damun haram, akan dihalalkan dam yang haram. Kan kalau orang-orang serius kan potensinya kan, wah ini sudah tidak mukmin, mau mukmin kelakuannya ngono. Ujung-ujungnya buat darun damu. Ini halal apa? Justru karena ekstrim itu malah bahaya karena nanti gampang tahlilut. Lo coba kalau saya ekstrim sama hafid itu tak usir kabeh. Dosa paling gede itu wong dikei ayat Quran lali. Sa ayat wae dosa gede apa meneh sak Quran ayo. Coba kalau saya pakai hadis itu. Ora doyan kenal hafid-hafid, nang tak tes kok lali ayat itu nglakoni dosa gede ya ta ora? Ning hadis-hadis. Dosa paling gede yo. Wong dikei ayat Quran kemudian tapi kita tidak pakai ayat itu. Pakai sanukri kafalatan sa illa masya Allah iki kategori masya Allah. Pancen pangeran direncana sing lali sesuai kehendak Allah ya wis sing lali bendo pede wis sesuai. Jadi makom istisna sing illa. Ya sudah itu aja. Ora usah mbok ekstrem wong Quran lali dosa gede. Nak rai ngene iki ora dosa iki ya dosa liyane padha. Tapi kalau hadis itu kamu imani juga iman pada hadis yang lain bahwa sholat mengkafaroi
dosa, sedekah mengkafaroi dosa, ngamal ning yatim piatu ngafaroi. Nak wong utek elek kan gak, nak ana mukmin dosa dieling-eling, tapi nak nglakoni kafaroi dosa ora dieling. Coba misalnya ana wong Qur'ane lali, tapi mbek kiai lomo, mbek tanggane lomo. Nak wae salat ya salat. Kan ini melakukan sekian pelebur dosa. Pak Munib ini melebur dosa terus, lakoni sunah Rasul yo. Wes dadekno dilebur dosane. Syukur-syukur sunah Rasul sing penuh tantangan ngapal Al-Qur'an. Wah, yakin tak kei wektu tenan wis aku bae sibula tak kei wektu. Spesial. Swala usir. Eleng-eleng pokoke ngandel kula kowe aja geman pe nyifati wong mukmin sing hubungane mbek pangeran iku kok sifati hubungane napa adab. Kok Allah ngendikan adab ku muk potensi napa? Potensi. Mulane ning ayat ya qul araaitum qul araaitum aamintum. Ning kene ya redaksine qul huwal qadir. Allah itu berkemampuan mendatangkan adab dari atas. Nyatanya sekarang ya baik-baik saja. Ya pernah ada kayak ashabul fil, tapi itu kan memang Allah menyebut. Memangnya kita asabal, kecuali Allah menfonis, misalnya asabal fil ada burung ababil memang karena adab, ya kita sami'na watona karena Allah menfonis kalau itu karena adab. Tapi kalau orang mukmin yang kena, misalnya mudik kecebloan meteor ke langit, terus kena sengklek, maksudnya kon jadi dukun nih, itu jadi akil. Lalu saya Jombang juga perkara ngono. Sopo iku? Mergo pangeran wae ana ngono wae nyatane dadi duwe. Rasa hukume khurafat dadi jelas rezeki. Nah hukume khurafat bener, Mas. Tapi kan tetep dadi bae kula suwun. Hubungane wong mukmin be Allah iku yakini hubungan sing baik. Mergo Allah ngendikan be kata rabbukum ala nafsi rahmah. Sebagian wassalamu ala manit tabal huda. Dadi anggere ana wong mukmin hubungane ambek Allah itu untuk salam. Paham ya? Soal nanti ada salah-salahnya itu ya mesti wae wong ya salah. Masuk ke ngaji ini terus bener. Iki nak wae bayar listrik kowe rene iku dosa. Mergo ninggalo barang wajib demi sunnah. Golek ilmu tuwek niku mau sunnah. Tapi golek ilmu ya wajib ku ana nggone, nek wae bayar aja ditinggal ngaji. Ngajine ndelek. Aneh-aneh kan nuruti siksa, nak nuruti keliru cara Rabi Adawiyah malah parah meneh. Kowe istighfar wae wastighfaruna yahtaju ila istighfar. Kowe istighfar wae jek bisa. Istighfar, nak nuruti salah. Aku rasa mbok kandhani. Macam kita pakai aku rasa kecangkeman. Oh didali, sudah jelas Qurannya gini, nanti Quran tinggi. Wah, saya pernah melihat ada kitab judulnya welali, aku isinya loh ini. Jadi tak ulang lagi, saya tidak bosan karena kita ini nusratan li ummati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita akan bela mati-matian umatnya Kanjeng Nabi. Nah, kan umat Nabi iman be Kanjeng Nabi wis salat wis maca selawat. Zaman akhir koyo ngene rusak isih ibadah. Mbok tuduh nak kena adab. Ayo sak. Wis tak nak kena sanksi koyo Kanjeng Nabi lho nak ngendikan niku. Kanjeng Nabi nak ngendikan kan enak wong mukmin kena eri, kena opo wae bahkan susah. Wong mukmin kok susahe wae insyaallah dadi kafarah. Mergo pantes wong diutang susah iku pantes. Sak diutang ra susah kan yo lucu. Mulane Kanjeng Nabi nate ngendikan inna minadz-dzunubi dzamban la yukaffiruhu illa hamul maisha. Ana dosa iku isane kafarah nak kowe susah. Kan yo pantese ngono. Kaya muni misale orang anak sekolah orang disangoni, blojo orang ngono, terus guyu kan. Yo pantes iku susah. Nanti jenggote brodol. Kan pantes to nih. Oh, terus tetep seneng. Nanya murid pluraliane lho. Jadi sunah Rasul sing komprehensif deh. Kalau lah yang ngakoni sing lakoni sunah Rasul, tapi nyukupi keluarga itu sunah Rasul. Kalau Nabi ngendikan khairukum li ahli wa ana khairukum li ahli. Jadi sunah Rasul andalannya aja sitok-tok nih, yo macam-macam. Ini penting kalau utara. Jadi saya ulang lagi berkali-kali. Pokoknya nak ono masalah mbek wong mukmin, sing gampang takwilane yaiku hubungane rahmah. Iku sing bisi watil jasmi. Kau Allah ngendikan warahmati wasiat kullai. Setiap orang pasti mendapatkan rahmatnya Allah.
Lah soal nanti Allah rada ngekeki sanksi mergo duwe Quran ora dijogo. Dadi kiai ora tau mulang, terus rada diadab apa sithik-sithik bojone minggat. Rezekine angel. Yo nak pancen iku adab tenan mesti asal wong mukmin statusé apa nglebur. Ora wis penak, kurang apa. Kowe sing hukume adab terus piye? Dadi anggape dikopiok ngono lho maksudnya. Dong ya. Ya dong ya. Enggak usah nganti asar-asar nae. Wis paham wis ana bar wis pinter lho. Wa kadzabalan gorohno bi iklan Quran Quran kaum muka kaum sira. Wa wa te Quran ku al-haq iku barang sing hak ayu situ tekse barang sing bener. Lah iki kaya ngene iki istilah kaum Muhammad kaummu gorohno Quran. Maksudnya kaum sing endi? Tentu kita wong mukmin kabeh ora ono sing gorohno Quran, meskipun ra iso nglakoni Quran. Bapak ra iso nglakoni terus diarani tauhid yo ora, tetep kita iku senajan to ora iso nglakoni tetep benerno Quran. Karena tasdik itu iman itu mujarrodut tasdik. Jadi misalnya ngene, ana wong sing yakin nak banyu nyegerno, terus ora gelem ngombe, iku cek waras to ora? Cek waras, mesti ana jan ora gelem ngombe. Kecuali nak muni ngene, wah banyu ku manasno. Wong aneh banyu disifati. Ana wong muni ngene, geni ku panas tapi tetep demek. Ya rada saraf ngono wae. Tapi nak darah di geni ku adem. Wah, iku wis majnun iki. Lah yo iman yo ngono, ana wong darani Allah iku zat sing hasib, sing tukang hisab, tapi kita tetep beli, iku imane tetep sah. Mulane iman iku ora iso ilang mergo maksiat. Maka mau antarane darani penting kok misale ngene, umume wong rokok ya yakin nek rokok iku madharat. Umume yakin gak? Yakin nek rokok madharat, tapi tetep rokok. Lah iku ya tetep berarti dhek uteke cek waras, cek ngerti nek rokok iku madharat. Aja kok mending ngene, rokok iku vitamin. Lah iku mulai perkara. Jadi artinya gini loh, kita ini tidak pernah berstatus kadzababi kaum muka kaum yang tidak kita, maksudnya tidak orang mukmin. Jadi harus jelas tadi yang kaum muka di sini maksudnya kaum yang kafir. Nah itu mubayat fayuriqakum bima kafar. Meleng-eleng ya. Pokoknya anut aku, nak bab iki kula yakin bener. Pokoknya wong mukmin iku hubungane mbek Allah iku elingo Allah menstatuskan dirinya itu kata rabbukum ala nafsihir rahmah. Jadi hubungan Allah dengan manusia itu pasti hubungannya rahmah. Termasuk mau misalnya bojomu minggat lah. Iso wae Allah kepengin golek kowe ganti. Mulane ketika Kanjeng Nabi garwane ngimbargo Nabi. Nabi tau dibargo Mas. Kok trimo kiai nek jeneng wedok Nabi mesti dibargo. Piye gak kodang kan wong wedok. Gak ana wong top koyo wedok. Kok trimo kiai Nabi. Garwane tau sepakat, ayo dibargo. Sampai akhirnya pangeran terus bela Nabi asa rabbuhu intol lakokunna ayyubilahu azwajan khairam minkunna terus. Bisa saja setelah kamu menceraikan itu Allah mengganti azwajan khairan minhum yang lebih baik. Akhirnya bucu-bucune Kanjeng Nabi bareng embargo nyongkone kan dibela pangeran sampai Sayyidah Aisyah spontan saya melihat Tuhan mesti bela kowe. Maksudnya itu ma ra'aitu rabbaka illa yatasarra fi hawaka. Bolak-balik pangeran bela Nabi nek ra bela kita. Karepe iku kali-kali embargo enak menawa dibela pangeran. Sebenarnya pangeran tetap bela. Jadi ya sebenarnya. Mulane nek bojomu ngamuk ha iki sanggep rahmat. Minggat rahmat, gak minggat. Wis pokoke kabeh kok. Cuma ana rahmat yang belum kita pahami ngono ae. Kalau dia murid goblok ya, rahmat. Cuma susah dipahami. Tapi tetap lo aneh loh, nak mau pinter ngaji kan roh nikmati ilmu wajah. Wong goblok kok roh nikmati ilmu. Wah itu hebat ya. Hebat ada. Pokoknya rahmat. Jadi nak orang lali Quran rasa bawa itu melebu ayat istisna. Sanu beruka Falatan illa insyaallah. Gila Masya Allah kakean. Padahal cara nahwu iku mustasna iki jumlahe ra oleh padha mek mustasna. Mestine lali sithik normale. Kalau pulau ilang. Sing eling kok do sama.
Itu jadi mustasna ya stagrikul. Itu jadi takwa aneh. Wa kadzabalan gorono bil Quran sapa kaum muka kaum sira ta wa te Quran wal haqqu mesti bener ayo sitku tekse bener kul ngucap sira Muhammad lagu maring akeh lastu alaikum biwakil ora ana ingsun ing atas sira kabeh wakilen dat sing ngurusi kowe fa ujazi aku moko malis ing sira kabeh inna ma ana mesti ingsun mudiron sing akeh peringatan wa amrukum te urusan sira kabeh iku ilawahi maring wa ta iki qabla amri sing den perintah bil kita kaan perang tenan wis ana ayat kita nek ana sing lawan Islam ya kudu diwaneni aja disabari tok mariku malu tapi nek sing lawan udina lil ladzina yuqatalun kalau kita posisinya yuqatalun diperangi baru udina naga yuqatalun ora usah udina oh so wong Islam gagah-gagah ana wong turu dibom kerene ning ndi no kerene ning ndi tapi nek kabeh dibaca wong kafir kok meneng ae ya ora lanang eman brewokmu ne kudu wani ya niku nek ana baca kowe kudu wani repot sama pribadi sitok itu repot. ISIS sitok itu repot. ISIS. Tapi dia ISIS yang lunak. Yo tenan setoran yo. Mulai kapan nih? Kira mau nak cerdas kira gimana sih? 9 bulan. Oh, tuh kalau aku ora percaya. Waktu Sama 2 tahun. enggak sing umum sing tahun. Sing umum pira orang tahun? Nggih, 2 tahun. 3 sing umum. Berarti 2000 pira teman? Dua-dua akhir. Lah aku yo urun hake tenang ae, aku yo urun kabeh. Ya urunan yo. Juga santri ora usah. Sama-sama. Wong tahun enteng, paling pasti kok kebur kebiro. Kira Mas paling kebur. 20-an. Lah pas iku paling salah larangnya 30 enteng. Tak berasa. Iya lengkap nih pokoknya. Dakone padi-padi Pak. Sampai hadirin seteko ada kafet uga imut blas. Biasanya sing diwisuda kan iki imut. Iya. Ini kondi ngono. Likul linabaim mustaqarru wa sawfa ta'lam. Likul linabaim saben-saben gede cerita khabar entuk cerita mustaqarrun utai gon tetep. Setiap cerita akan adanya adab itu butuh momentum. Ora kabeh gampang kena adab. Ini bener saya. Kalau Allah cerita adab itu pasti mau potensi. Napa? Potensi. Karena nyatanya ya jarang orang dosa langsung kena napa? Adab. Jarang sekali. Mulanya Allah nanti ngendikan nih tenggene juz dosa lho Gus. Sama-sama salah tapi kata Allah ngendikan inna'fu an ta'ifatin minkum nu'adzib ta'ifatan. Artinya sama-sama taifah yang salah itu ada saja yang dina'fu, yang dimaaf. Karena saking baiknya Allah. Karena tadi yang mesti terjadi itu rahmat dulu. Nah, kalaupun sudah terjadi azab, kita menvonis karena kafir ya kalau Allah menyatakan karena kafir. Karena kalau Allah ngendikan kafir ya kafir tenan. Tapi kalau yang nuduh kubu sebelah kedarani kafir ora mesti kafir. Malah cara Nabi kalau kamu dituduh kafir potensinya hanya 2. Kamu kafir betulan atau dia yang nuduh kafir. Mulane ngaji tuh. Wong samu nuduh kafir gak berat tapi karena potensinya hanya 2. Tersangka benar-benar kafir atau penuduhnya otomatis jadi kafir. Mangqala li akhi ya kafir faqad ba'abi ahaduhuma. Ya, mangkola ya kafir faqad ba'abi ahaduma. Kalau orang menuduh kafir pasti kembali ke salah satu. Nah, anak kampean kan yo kafir. Bedina maca kalimat thayyibah, pantese kan yo ora kafir tenan. Malah guru tauhid di kelas kene. Nah, guru tauhid didarani kafir. Wes sembrono, kene mulang tauhid mulai bayi. Semulang umul barohin niku kula. Ning sarang kubrol yakiniyat semulang kula. Gak terima tauhid cilik-cilikan umul barohin. Induke dalil kuasane pangeran umul barohin. Burhan itu cek cilik barohin. Wis barohin cek umul barohin. Kono ngaji ra tau nuduh kafir piye. Nuduh sing nak umune ngaji tok nek bae. Kurang mulang ya. Apa wis mulang iki? Satu lama. Wis mulang itu tau. Dia maju ya.
Lan nek nak takoki mungkar nakir ben. Kula niku guru mulbarohin saya. Dengan takoki marep bukan kula niku guru napa? Tapi nak kowe sing ngono mesti malaikat jae waca. Likulina ini saben-saben cerita kebaran mustaqoron tenggo tetep waktu untuk waktu ya kau kang tumi pokok adab di fil waktu wastaqiron jadi tetep apa adab wa minhu adabikum. Jadi kabeh perkara iku ana momene terutama adab. Insyaallah sudah berkali-kali saya bilang insyaallah kabeh umat Nabi umatun marhumah umat sing diwelas. Wong Kanjeng Nabi ku kaya apa sampai ngendikan wa seperti ini wa makana wa yu'adzibahum wa anta fihim. Allah tidak akan menyiksa mereka selagi kamu ada di mereka. Tentu zaman sahabat Nabi ada secara fisik, tapi kita sekarang Nabi ada secara hati. Di hatinya semua orang Islam tentu ada kata Muhammadur Rasulullah. Insya Allah itu enggak ada. Tapi kalaupun ada, pancen Allah niat ngafaro. Gak malu kafet kesandung. Wae mulang malah ngobyek. Mau tiling no kesandung, ayo lumayan nenteng. Yo jos yo, ngerti yo. Alhamdulillah, rasa nganti asar coba. Terus mas rasa nganti asar sudah pinter. Wasofa ta'lamulan bakal ngerti sira kabeh ing perkara tahdidun dawu sapa ta'lamu tahdid lalu mare.